Rehoboth viwo Mawu ne yra mi. Enfants de Rehoboth, le Seigneur vous bénisse. Ɛhɛn, nye mese amen o. Amen. Amen o ale kɔsiɔkɔ. Amen. Amen o ale coronavirus. Ɛhɛn, amen o ale sida. Amen o ale koko. Amen o aɖu fe. Mawu ne yra mi. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Amen. Trɔ ɖe nɔviwo ŋuti na be Mawu ne yra wo. Tourne-toi vers ton prochain, dis-lui: Dieu le bénisse. Gblɔ nɛ be dzɔdzi na be mekpɔ be wova tsɔtsi. Dis-lui que tu es dans la joie de ce que tu l'as vu à l'église. Be nyemegakpɔ wò kpɔ ya o vɔ egbe ya mekpɔ wò le amewo dome. Que je ne t'ai plus vu il y a longtemps, aujourd'hui je t'ai vu au milieu de la foule. Praise God. Alléluia. Mawu ne yra mi. Le Seigneur vous bénisse. Egbe kɔsiɖa. Aujourd'hui dimanche, Hour of God service. Et c'est un jour de culte Eye ke mi va. Tel que nous sommes venus. Mi ɖo la ƒoƒo ku ɖe Mawu ŋuti. Nous devons parler à propos de Dieu. Mi ɖo la fia Mawu. Nous devons enseigner Dieu. Mi ɖo la fia leke la subɔe. Nous devons enseigner comment l'adorer. Mi ɖo la fia leke wo ŋutɔ ɖo la wɔ anya be Mawu le gbɔ alo mele gbɔ. Et nous devons enseigner à toi pour que tu saches si le Seigneur existe ou pas. Miracle does happen. Nukunuku dzesiwo dzɔna. Les miracles et les signes se produisent, Gake nu bubuwo gale wu nenea. Mais il y a autre chose plus que ça. Mawu ne yra mi. Le Seigneur vous bénisse. Mawu da Mawu nya ɖe ɖe gbɔnye Le Seigneur a déposé un thème près de moi na hamea. Pour l'assemblée. Elabena Mawu yɔ hame ɖea, Parce que si le Seigneur appelle une assemblée, etiana ame ɖe le hamea me. Il choisit quelqu'un Kɔ dana ɖo ŋgɔ na wo. Et pour pouvoir déposer devant. Eye to ame ma dzi be kɔna ebe nya kɔ tona kɔna na hamea. Et à travers cette personne, il donne la parole pour son peuple. Enti ne Mawu yɔ mi va, Et si le Seigneur nous a appelés ye be tia ame le mia me et il a choisi quelqu'un au milieu de vous be manɔ ŋgɔ na mi. Pour que moi je sois au devant de vous, Ne akɔ nya na matsɔ na woa. Pour me donner la parole pour vous, Nya sia nya ke la toa, toute parole qui va sortir, xɔe do tɔwò me. Accepte et pratique. Megakpɔe bena Ne le vois pas comme eye le nɔnɔ ne ba gbe ye ŋuti wole gblɔ be Mawu nya ɖo. C'est moi qui vis la situation ou bien qui vis ce comportement. C'est pourquoi on parle la parole de Dieu contre Nu moi. ɖeka ke koe va ɖena fu nam vi ɖe le Mawu subɔsubɔ mea. La seule chose qui m'intrigue un peu à propos de l'adoration de Ye Dieu, koe nye bena ne wòle gblɔ Mawu nya alo wòle gblɔ nya ɖe ye wòkɔ ame ɖe na kpɔ ɖo ŋkɔa wòdze agɔ le amea dzi. Et si tu prêches la parole de Dieu et tu prends quelqu'un en exemple, tu offenses directement cette personne. Etsɔ mebia ame ɖe le bureau nye bena Hier, j'ai posé la question à quelqu'un à mon bureau. Yesu yɔ ame ɖe be nye avu. Jésus a appelé une dame appelée chienne. Eye mikpɔ so ƒe nene ya ŋkɔ ya le Biblia me wo be Yesu yɔ ame ɖe be avu kaka wotsɔ va ke ɖe ŋuti nakpɔ be génération nene va yi o. Ame nene te kpɔ nyɔnua be Yesu yɔe be avu vɔa mekpe ŋu na nyɔnua o. Voyez le nombre d'années qu'on a appelé cette femme chienne et vous qui êtes venus voir dans la parole de Dieu, cette femme n'a même pas eu honte parce qu'on l'a appelée chienne. Vɔ míawo pastor ɖeke meyɔ hamevi ɖeke be nye avu haɖe o lo. Mais- Gake edze agɔ le edzi be egblɔ nya ɖe menyo na ye o. Stop it. Mebe leke o. Stop it. Aucun pasteur n'a Mawu nya encore- nye ƒe tanya ye nye bena Mon thème est meke nye Mawu o. Qui est Dieu? Meka ye nye Mawu o. Qui est Dieu? Leke wola subɔe ɖo. Comment l'adorer? Ele ŋlɔ nua. Est-ce que vous êtes en train d'écrire? Meka ye nye Mawu o. Qui est Dieu? Leke wola subɔe ɖo. Et comment l'adorer? Meka ye la fia wo leke wola subɔe ɖo. Qui va t'enseigner comment l'adorer? Leke wola wɔ anya be Mawu le yi gbɔ. Comment tu sauras que Dieu existe près de toi? Leke wola wɔ anya bena yewoku Mawu dome nyo. Comment sauras-tu que tu as une bonne relation entre toi et Dieu? Praise God. This series is going to transform a lot of lives. Et ceci va transformer bon nombre de vies. Atrɔ agbe gbogbowo ɖe na ame kewo sɔgbe be yewoakpla na ɖe yewoanya na ɖe. Et ça va transformer bon nombre de vies pour ceux qui désirent vraiment écouter et pratiquer cela. Praise God. Alléluia. Makɔe ɖo fuma na mi keŋ kpɔe. Ŋkekewo le gbɔna mava sɔ kpee nɔ. Il y a des jours qui vont venir où je vais encore en ajouter. Pour le moment, on va s'arrêter ici d'abord. Amen. Amen. Mawua Dieu, ye nye wo wɔla. C'est lui ton créateur. Amen. Amen. Ame kae le d'accord kple mo? Qui est d'accord avec moi? Ame sia ame le d'accord. Tout le monde est d'accord. Amen. Amen. Mawu le tɔ na be makɔ ɖeka kpe nɔ zi ɖeka. Dieu me demande d'ajouter encore un immédiatement. Nu kae nye Mawu lɔlɔ? Qu'est-ce que c'est que l'amour de Dieu? Nu kae nye Mawu lɔlɔ? Mawu lɔlɔ nye sɔlime vava kɔ aɖe ye dodo alo leke o? Est-ce que l'amour de Dieu, c'est le fait de venir à l'église et parler en Sarafa langue? Ne mi kpa tsɔtsi akpɔm le tsia keŋ na dzo. Kpɔm le tsia keŋ na dzo. Praise God. Alléluia. Si asi kpe na Mawu le ŋdze. On acclame le Seigneur ce matin. Mawu lɔlɔ. L'amour de Dieu. Nu kae nye Mawu lɔlɔ? Qu'est-ce que c'est que l'amour de Dieu? Amen. Amen. Mawu ye wɔ dziƒo kple anyigba. Dieu est le créateur du ciel et de la terre. Eye ye wɔ mi. Et c'est lui également qui nous a créés. Ye enya nu ke nyo na mi. Et c'est lui qui connaît ce qui est bon pour nous. Ye la te kplɔ mi to mɔ ke dzi mi la to. C'est lui qui nous conduira sur le chemin qu'il croit. Ye la te kpɔ miabe agbe ta. C'est lui qui va protéger nos vies. Amen. Amen. Mebe leke o Mawu Je dis bien Dieu. Ye wɔ dziƒo kple anyigba. C'est lui le créateur du ciel et de la terre. Egbãtɔ. Premièrement. Ye wɔ wò ŋutɔ. Deuxièmement, c'est lui qui t'a créé toi-même. Ye la kplɔ to mɔ ke dzi ato. Et il va te conduire le chemin par lequel tu vas passer. Ye la te fia wò nu ke nyo. Et c'est lui qui va t'enseigner ce qui est bon. Praise God. Alléluia. Enuwɔwɔ ɖeke mate nɔ anyigba ya dzi anyo wu enuwɔla o. Aucune créature ne peut être sur cette terre qui sera à l'encontre du Créateur. Hello. Enuwɔwɔ ɖeke Aucune créature mate nyo wu enuwɔla o. ne peut être plus bon plus que le Créateur. Enu ma ŋutie ne nuwɔ enuwɔwɔ gblẽa enuwɔla la te dzrae ɖo. Et c'est pourquoi lorsqu'une créature est détruite, le Créateur peut la réparer. Are you here? Est-ce que vous êtes avec nous? Okay. Mawu ye wɔ wò. C'est le Seigneur qui t'a créé. Mate nyo wui o. Tu ne peux pas être meilleur plus que lui. Enua ŋuti ne wòle ɖo problème a, wòyina gbɔ be nekpe ɖe ye ŋuti. C'est pourquoi quand tu as un problème, tu viens à lui pour t'aider. Eŋuti ne wòte ɖona problème wòva yina Mawu gbɔ be nekpe ɖe ŋutia. Et si tu as des problèmes et tu viens vers Dieu pour qu'il t'aide, Ke wò ŋutɔ tsã wòxɔe de me bena yemele yi ɖokui si o. pour cela toi-même tu acceptes que tu n'es pas indépendant. Hello. Meɖe kuku ame ɖe sia ɖe le se na ɖe gɔme. Est-ce que tout le monde comprend? Ne na ɖe ame ɖe nɔ gbɔ le dalɔ ko tɔ ne to asi kɔ na be to le xɔa me. Si quelqu'un est à côté de toi en train de somnoler, dis-lui de sortir. Me na wò mɔ be to asi na tɔ ɖe be to le temple me. Je te donne l'autorisation de le faire sortir du temple. We are not here to joke. On n'est pas là ici pour s'amuser. Correct. Praise God. Eye ne eva na Mawu gbɔ be ne trɔ ye be agbea. Et si tu viens près de Dieu pour qu'il change ta vie, Ke wòle gbesɔsɔ be ne azɔ ɖe be seawo te. Alors tu es prêt pour pouvoir marcher selon ses principes et lois. Ame ɖeke meyina ɖo xɔnamediƒe le ame tutɔ gbɔ ye ame ke la ne xɔnamea ebe condition ko be sɔ da ɖi nɛ ne me respecte oa xɔnametɔ la ge ɖe ebe nya me o. Personne ne peut aller vers une autre personne pour avoir le secours et la personne ne respecte pas les consignes données dans cette maison. Cette personne n'aura pas la solution à ses problèmes. Ne yi avocat gbɔa, Et si tu vas vers les avocats ye woɖe nyawo na avocat vɔa, et tu expliques ton problème à l'avocat, nu gbãtɔ ke avocat la gblɔ na wo be yewobe condition woe ya. Et la première des choses que l'avocat va te dire, il va te présenter leurs conditions. Elabe tu fɛn ya leke. Il va te demander de payer ceci, Wɔ leke. De faire cela. Ne wɔ nu ma kpata vɔa. Après avoir fait tout cela, Ke ŋgbɔ be la kɔ ebe afɔ do nyawoa me. C'est maintenant qu'il va marquer un pas dans ton problème. Eye ne mi yi nya me kaka nya va ɖu edzia. Et si vous avez poursuivi l'affaire jusqu'à finir, E nya ɖu edzia. Et il a eu la victoire, Défaite. ah, il a eu la défaite, Elabe yeatrɔ recours. Il va demander à ce qu'on fasse un recours. Be yekpɔe be côté yawo megblẽ nyuie ɖo, côté yawo mesoe nyuie ɖo alo mebla mea. Et qu'il a vu qu'on n'a pas bien jugé ce côté, on n'a pas bien tranché cette affaire. Nu ke wɔ be mi te xɔna ɖo avocat wo be nya dzi ye ne game le mía so tsa mi va yi dona ga va na avocat be no défendre mi o. Et pourquoi nous acceptons tout ce que les avocats nous disent, même si nous n'avons pas d'argent, nous allons emprunter pour pouvoir obtenir la solution près d'eux? Nu ke ŋuti o? Pourquoi? Elabe mi kpɔ be woawo koe la te ŋu défendre mi le cause ya me. Parce que nous voyons que ce sont eux seuls qui peuvent nous défendre dans cette Donc histoire. ami le prêt la te ŋu kɔ míabe axɔ be anyigba va yi do ga le afi ɖe be míate ŋu woate ŋu sɔ défendre mi faa. Nous pouvons prendre même, ou bien nous sommes prêts à prendre les papiers de nos maisons pour pouvoir aller donner en garantie pour pouvoir sauver la situation. Ok, maganɔ kpɔɖeŋu bubua. Je vais donner encore un autre exemple. Ne woxɔ ame ɖo polisi alo sɔdza mea, Et si on recrute quelqu'un à la police ou bien à la gendarmerie, woɖena civil be esprit le eme tutu gbã. On le sort le civil dans son esprit, premièrement. Ye ŋuti nɔviwo ke mi kple mi mlẽ na le xɔ me ne zu polisia ebe comportement ko be manière de faire o la to vo. Et c'est pourquoi ton frère ou bien ton petit frère qui est avec toi dans la chambre, s'il devient un policier, un gendarme, son comportement est carrément différent. Ame ɖeke mewɔna na ɖewo sã o la kpɔ be la toe wɔwɔ. Quelqu'un qui ne faisait pas Elabe certains aglãdzedze be esprit ye le eme tafla tse ne be aglãdzedzea, c'est parce que nuzizi ma ku na me, compassion mu gba nana anyi o, woɖena douceur edzi mlɔkɔe ke le emea wokɔkɔ ne ɖe le me wosɔna ekpe dzi sɔ dona ebe dzi me. On le met le comportement d'un rebelle, c'est-à-dire il n'aura plus de la compassion ou bien de l'amour envers son prochain. On le met le cœur d'un pierre. Ahan. Ne lɔlɔ be dzi wa kpɔtɔ le emea ne nɔvia alo enua wɔna ɖewo be no va yi le va malɔ gbe ɖe o eŋuti woɖo la kɔkɔe ɖa le me magakpɔ nɔvia ebe ƒometɔwo ɖe ame ɖeke dzi o ekpɔ wo ko si ame wonye. Il n'aura plus de l'amour parce que si son frère ou bien sa maman a un problème, on lui demande d'aller l'arrêter, il ne pourra plus le faire. Egɔme nye be eva région bubu me. Et ce qui veut dire qu'il est venu dans une autre région. Megale plateau eva Vo. Il n'est plus dans la région des plateaux, mais plutôt dans la région de Vaud. Vogãtɔwo me ɖe ŋuti ɖati ma yɔ vogãtɔwo. Praising the Lord. Alléluia. Amen. Amen. Ok, ne mi va Mawu gbɔa, Et si nous venons près de Dieu, Mawu ɖo la ɖe míatsa míaƒe aƒeme be gbɔgbɔwo ɖa le mía me. Et c'est le Seigneur qui va enlever les esprits démoniaques. Míaƒe aƒeme be agbenɔnɔwo ɖa le mía me. C'est le Seigneur qui va enlever les esprits en les comportements de nos maisons, excusez-moi s'il vous plaît, en nous. Ne meɖe ɖa le mía me oa, Et s'il n'enlève pas cela en nous, mate subɔe o. nous ne pouvons pas l'adorer. Elabe Biblia be yebe mɔwo menye amewo ƒe mɔwo o. La Bible nous fait savoir que ces chemins ne sont pas nos chemins. Eye ŋutɔ ke tɔ te ɖe fia menye exemple baobab bena emɔ nyea menye ye o. Et moi-même, je suis un exemple palpable. Mon chemin n'est pas son chemin. Emɔ nyea menye ye o. Mon chemin n'est pas ceci. Be mawɔ pastor dɔ. De faire l'œuvre pastorale. Egbe wizua mawo be amea be srɔ̃ egblɔ na mi le fia bena ke ye srɔ̃ le to nam be mawo be mawɔ dɔ na yame ʋuʋu tame be ɖadze. Nye ŋutɔ ta megblɔ le xɔ yame zi nene. Egɔme nye be menye nye be mɔ ye wɔ. Vɔ ke meva tɔ te ɖe mɔwo be ŋkume be mɔ ke meɖo na wòa ye ya. Eke wòle tɔa menye tɔwòe o. To fie. Vous étiez ici il y a de cela 8 jours où notre maman a confirmé que le moment où on m'a donné la prophétie de faire l'œuvre de Dieu, j'ai dit non, ce n'est pas mon chemin. Du moment où le Seigneur s'est présenté, il a dit, c'est ton chemin, passe par ici. Enti ne va Mawu gbɔa, Donc si tu viens près de Dieu, enu ko wonya, ce que tu connais, nu ko susu, ce que tu penses, bui zéro. Prends-le à zéro, au néant. Ne di be akpɔ Mawua, Et si tu veux voir le Seigneur, susuwo, tes pensées nukpɔkpɔwo, et tes regards meɖe meva Mawu be ŋkume o. et ne viens pas vers le Seigneur. Aƒe nyenye o, Et ta dignité, ta personnalité correct. Meɖi naneke o. n'est rien d'autre devant Dieu. Mawua, Dieu, ele sa tomate. Tu vends des tomates, Vɔ ne va tɔ te ɖe Mawu gbɔa, mais si tu viens près de Dieu, abe saka. Il dit de vendre du charbon. And if you are not ready, Et si tu n'es pas prêt, be ne ase Mawu tɔ oa, et pour pouvoir écouter la voix de Dieu, ke se gɔme bena nu sia nu ko le wɔ be ele wɔ le Mawu be fli mea zéro ye. Donc comprends que tout ce que tu es en train d'entreprendre, que tu es dans la lignée de Dieu, est zéro. Praise God. Alléluia. Mawu Dieu, meɖo ato ame sia ame o. Il n'écoute pas toute personne. Ke ŋgbɔ Mawu la ɖo toa, Avant que le Seigneur t'écoute, ekpɔna be nu ko wòle gblɔa ɖe enu ke ɖoa ye wòle gblɔa ye wòle wɔa. Et il regarde ou bien il veille à ce que tout ce qu'il te demande, c'est ce que tu fais. Ne menye ye oa, Et si ce n'est pas le cas, ke nu sia nu ko le gblɔa ele se be wòle ƒom ƒo ɖe aya me. Et donc tout ce que tu dis, c'est comme tu parles à l'air. Eŋuti ame ke woyɔ be Mawua, Donc celui dont on appelle Dieu, ke mebia wò sã le xɔa me bena ɖe tafla tse lo ɖe nuwɔwɔ anyo wu nuwɔla mia keke me be ao. Je vous ai posé la question tout à l'heure, à savoir est-ce que la créature peut être plus meilleure que le Créateur? Vous tous, vous avez répondu Ke non. ne le nenea, Et si c'est ainsi, se gɔme nyuie ɖe ŋte ya bena comprends bien ce matin que fi ke ye na anyi ɖoa, là où tu es assis, fi ke ye tɔ te ɖoa, là où tu es debout, ye megale yi ɖokui tɔ. Et tu n'es plus à toi-même, tu ne t'appartiens plus. Nenye Mawu pa gbɔ wòva. Et si véritablement tu es venu près de Dieu, tu ne t'appartiens plus. Amen. Praise God. Alléluia. Ne bia gakɔ aƒewò me be nunya, Et si tu veux prendre la connaissance de ta maison, wò ŋutɔ ƒe susu ɖeɖewo et toi-même tes compréhensions, Enukpɔkpɔwo. Tes regards, sɔ va Mawu gbɔa, pour venir près de Dieu, madze Mawu ŋu gbeɖegbe. Tu ne serais jamais digne devant le Seigneur. Leke nuwɔwɔ mate nyo wu nuwɔla oa, neneke mate nyo wu Mawu o. De la façon dont la créature ne peut pas être plus bonne que le Créateur, c'est de cette manière que tu ne peux pas être plus meilleur que Dieu. Praising the Lord. Alléluia. Ebe dzi be akpɔ Mawu. Et tu voudrais voir Dieu. Vɔ medi bena Mais je voudrais que ne asɔ ɖe Mawu be sewo dzi o. Ne azɔ ɖe Mawu be sewo dzi ne o. pas marcher selon ses principes et lois. Ebe dzi be akpɔ Mawu. Tu voudrais voir Dieu, Gake wo be yi nya nu wu Mawu. Mais tu dis tu connais plus que Dieu. Wo be dzi be akpɔ Mawu. Tu voudrais voir Dieu, Ame ko Mawu sɔ da ɖe ŋgɔ na wo bena woakplɔ sɔ va ye gbɔa, wo be ye ŋdza zɔ ɖe woabe mɔwo dzi. Celui que le Seigneur a placé devant toi pour te ramener ou bien pour t'amener devant lui, tu dis tu ne vas pas le respecter. Medza na mi verset wo sugbɔ megavɔ o. Je vais vous Scriptures donner are beaucoup there. De versets. Now listen to this. Maintenant, écoutez ceci. Ne wo va, Et si tu viens, ame ku be Mawu be kadede ke na le Eden bɔ mea etso xoxoxo. La relation entre Dieu qui existait dans le jardin d'Éden est déjà coupée depuis fort longtemps. Mawu kɔ amewo megaɖo kadede wɔn. Dieu n'a plus de relation avec ces personnes depuis. Yesu va gblɔ na mi le Yohanes ƒe agbalẽ be I am the way. Jésus est venu nous dire dans le livre de Jean que je suis le chemin, Be ame ɖeke mate va yi fofo la gbɔ ne meto yi gbɔ. Que personne ne peut aller vers le Père sans passer par moi. E ke ŋgbɔ la yi fofo o la yi ɖe Yesu ŋutɔ gbɔa, Avant d'aller vers le Père, ekɔ ame aɖewo da ɖi. Il a déposé quelqu'un Enye be apɔstolowo. Et qui sont ses apôtres, Le be game ye wa. En son temps bien sûr. Be apɔstolowo ya wa. Que ces apôtres, Woawo nye ame ko la xɔ nya asɔ va na ye ye yi la ge ɖe nyawo me. Et ce sont eux qui vont recevoir tes problèmes et lui, il va intervenir en ta faveur. Ke be dzadzoa, Et avant de partir, elege mandat ke wo la te sɔ wɔ dɔ na wo. Et il a légué le mandat avec lequel ils vont travailler. Mandat wa me ye miatsa mi va na yi ɖo egbe. Et c'est dans ce mandat, nous aussi, nous travaillons. Be enu ke wo ŋutɔ ado gbe ɖa mate dzɔ wa ne nye ametɔ te doe ɖa Mawu ne se na wo. La prière que toi tu vas effectuer et rien ne va se produire. Moi, je vais prier pour ça et le Seigneur va exaucer. Elabe nye kakua Parce que Mawu yɔ mi va ya. Toi et moi, c'est le Seigneur qui nous a appelés. Vɔ tia nye le mia dome. Mais il m'a choisi au milieu de vous Sɔ da ɖo ŋgɔ na mi. Pour pouvoir me déposer Be devant vous, makplɔ mi. Pour pouvoir vous conduire. Ok ne nye ame be makplɔ wa. Et si moi je vais vous conduire, Ne me tɔ te ɖe fia. Et si je me suis arrêté ici, Menye be c'est parce que woyɔ me Lawson ye ŋuti wova fi matin yɔ. Et ce n'est pas parce qu'on m'appelle Lawson que tu es venu ce matin ici. Ne nye Lawson ŋuti wova fi ɖoa o ma ke va o. Et si c'est à cause de Lawson, tu ne devais pas venir. Ɖewohĩ kpatɔkpa wo ame ɖe le aƒea me le fi ma woyɔ tsa be Lawson. Et peut-être tes voisins à côté de toi sont appelés également Lawson. Vɔ etso le gbɔ. Mais tu l'as quitté, Etsɔ ʋu o etsɔ mɔ. Tu as pris ta voiture, ta Ame moto. ɖe edo taxi eda taxi eva. Quelqu'un a Kaka Adétikopé. loué le taxi et autres, vous êtes venus à Adétikopé. Donc o se gɔme nyuie ɖe be menye personnalité nye ŋuti wova fi ɖo. Et tu as bien compris que ce n'est pas à cause de ma personnalité que tu es ici. Tiatia ɖe ko tiam. Et le choix qu'on a eu à faire, Tiatia ɖe ko tiam. Le choix qu'on a eu à choisir, Edɔ ɖe ko sɔ da asi nye. Et l'œuvre qu'on m'a donnée, Ye kplɔ sɔ va fi. C'est ce qui t'a amené ici. D'accord? Ame sia ame xɔe ɖe mea. Tout le monde est d'accord avec Mega ça? Mexɔe o. Qui n'est pas d'accord? Ame sia ame xɔa? Tout le monde est Ok. d'accord. Ne wo xɔe ɖe mea, Maintenant, si tu l'as accepté ainsi, efia be wòle to nam bena ce qui veut dire que tu es en train de me dire, ne me be voganvi ya Louis et si je dis Louis, fi ke wònɔ anyi ɖo menyo o, tsi te le fie nava nɔ anyi ɖo fia là où ye sɔgbe be yeatsi te le fu ma nava nɔ anyi ɖe fia alo menye ma o? Là où tu es assise n'est pas bonne, déplace-toi pour aller de l'autre côté. Tu es prête pour exécuter cela. Bon, ne me to nɔ be Louis tsi te le fie na nɔ anyi ɖo fia be ye ŋutɔ tso yeƒe aƒeme va ye ma tsi te oa ɖe nu ka wògblɔ nam o? Si je te demande de te déplacer, d'aller de l'autre côté, tu refuses. Qu'est-ce que tu es en train de me dire alors? Wotɔ nam be ye mebu mo. Et tu es en train de me dire que tu ne me respectes pas. Ok, menye nye wo mebu o. Ce n'est pas moi que tu ne respectes pas. Mawu ke ŋuti wòva fie ɖoa À cause de Dieu que tu es venu ici, ye wo mebu o. et c'est lui que tu n'as pas respecté. Eŋti ne wòwɔ susu bena après tout a tsɔtsiwo le wue ya Et si tu te ya yi tsɔtsi bubu mea, Mawu ke yɔ kplɔla wa ke le fu ma ye gbɔ ko si te le fie enu ko wɔ le fia. Si tu te dis qu'il y a autre église à part cette église, que tu iras dans l'autre église, Ame ɖeka ce que tu as fait matin yɔ ici, allow me to preach my message. Ce que tu as fait ici, tu le feras de l'autre côté parce que le Seigneur qui a choisi ce pasteur, c'est lui également qui m'a choisi. Praise God. Eŋti ke wo mebu mo oa Donc tel que tu ne m'as pas respecté, o la te va yi nɔ David Oyedepo be afɔkpa me. Et tu peux aller même t'asseoir dans les chaussures de David Oyedepo, Pastor Adeboye, le pasteur Adeboye, Mawu ƒe amegãgã mawo, Bishop Duncan Williams, Bishop Duncan Otabel, Williams. Those groups generals ava yi nɔ wobe afɔkpa me xevi matrɔ le agbe me Tu peux elabe aller, Mawu ke le zã wa ye wo mede bubu le fia o. Tu peux aller t'asseoir au milieu de ces grandes personnes dont on vient de citer. Le Dieu qui les a choisis, c'est lui également qui m'a choisi. Si tu ne les as pas respectés, c'est que tu ne m'as pas respecté aussi. Miaƒe susu ne gbɔ va fie. Praising the Lord. Evegɔa, Deuxièmement, you can never see God by yourself. Et tu ne peux pas voir Dieu de toi-même. Enu mawo ke mi gblɔna mesene koe. Ce que vous dites, je l'entends Ne la tout ke simplement. dzɔa egbe ko to ɖa kaka ƒe naɖewoe ya o ke kpɔe be ɖo ŋuti xoxoxo. Et si cela était le cas, les prières que vous avez eu à adresser depuis fort longtemps, vous devez trouver des solutions à cela. Nobody on earth can see God by himself. Personne ne peut voir Dieu de lui-même. Nobody. Personne. Ewɔ grâce va gbɔ wa eya echoisi woe. S'il a fait Bon, grâce, à part be choisi o ya be ye ŋutɔ tsa ya te ŋu wɔ be wo ɖeke Mawu la hwɛ ka yi. S'il a fait grâce et il est venu vers toi, c'est qu'il t'a choisi. Mais de toi-même, comme ça, dire que tu vas prier et Now, invoquer Dieu, Yesu non. ye gblɔ na wo bena ame ɖeke mate kpɔ fofo la o ne meto ye dzi o. Jésus Donc, même- ewa tsã meti meɖo tome na wo quoi. Jésus même est en train de dire que personne ne peut passer par moi pour pouvoir aller vers le Père. Eh. Ça aussi, vous n'avez pas écouté. Etsa mesu o. Praise God. Alléluia. It's a reference. Ça, c'est une référence. Be amegbetɔ ne nya be nene be le wa. Que l'homme sache que c'est comme ça que cela Naneke se mele o la passe. te trɔ le ŋuti o. Et rien, tu ne peux rien changer Ne en gbe cela. aɖo ko aɖi tsa gake la tsi kɔ nɔ la be Mawu meli o. Et si tu refuses, tu vas te promener jusqu'à dire que Dieu n'existe pas. We want to see the blessings of God. Nous voulons voir la bénédiction de Dieu. Mi le di, ame sia ame le di nu ɖe le Mawu gbɔ. Tout le monde cherche quelque chose auprès de Vɔ ame Dieu. nene sɔgbɔ be yeasubɔ Mawu o. Mais combien de personnes sont prêtes pour pouvoir adorer le Seigneur? Medi be woafia yi leke yeanɔ ate subɔ. Et tu ne voudrais pas qu'on t'enseigne de la façon dont tu dois l'adorer. Non, nu ka nye subɔsubɔdɔ? Qu'appelle maintenant adoration de Tsɔtsi Dieu? vava ya, Est-ce que c'est le fait de venir à l'église? Aɖe yeye dodo ya, Le fait de parler en langue? Gbedodoɖa ya? La prière? Ao. Non. Subɔsubɔdɔa L'adoration. enye recommandation remplie. Et ce sont des recommandations à remplir. Enu ke Mawu le bia tso gbɔwòa, Ce que le Seigneur désire près de toi. ne le remplia, Et si tu remplis ces egɔme conditions, wòle subɔe. ce qui veut dire que tu l'adores. Amen. Enti ne mete le rempli oa, Et si tu n'arrives pas à remplir ces conditions, nya be mele subɔ Mawu o. sache que tu n'adores pas Dieu. Na ne se tetɔ to na wo bena Et si les gens de la société te disent yewo be zo la va gbɔ, et que leur électricité doit venir chez wɔ toi, formalitéa, fais des formalités. wobe yemawɔe oa, Tu dis tu ne vas pas faire les Ezoa la va formalités. gbɔ wa. Est-ce que l'électricité va venir, la lumière va venir? Wote va tsɔ zo da ɖe aƒewò me. On peut venir amener la lumière chez toi à la maison. Wobe yemaƒo cash power crédit ɖo edzi o. Tu dis tu ne vas pas saisir cash power. Il n'y a pas de crédit. Be ezo la va gbɔ wa? Est-ce que la lumière va venir? Viviti me ko la nɔ. Tu seras dans l'obscurité. Nu sia nu ke le xixe ya me le Mawu be fli mea. Toutes choses qui se trouvent auprès de Dieu dans la lignée Même de ne mi Dieu, gakɔe va Mawu be fli me tsã oa. Même si nous ne venons pas ou bien nous n'amenons Il y pas a dans la lignée toujours de une Dieu, condition à remplir. Toute chose dans ce monde a des conditions à remplir. Naneke mate va gbɔ ne mu remplir be condition. Rien ne peut venir près de toi sans remplir les conditions. Naneke mate dzɔ le agbewo me. Rien ne peut se passer dans ta vie Ne mu remplir ebe condition. Si tu ne remplis pas ces conditions. Ɖeko la zu nukpoliƒola. Tu vas devenir un murmureur. But I want to tell you something. Mais je voudrais te dire quelque chose. Mawua menye be akpɔsɔtɔ ye be nye akpɔsɔtɔ ko ba wɔ nyui na. Dieu, il n'est pas d'Aposso pour faire du bien seulement aux gens d'Aposso. Mawu menye anexɔtɔ ko be nye anexɔtɔ ko be la wɔ nyui na. Il n'est pas d'Aného pour faire du bien à ces gens seulement. It's a God, a universal God. Il est un Dieu universel. Ye ŋuti edu ɖe sia ɖe la te ŋu yɔ ba va fo ma. Et pour cela, ou bien c'est à cause de cela, Ah, mais toute c'est un personne latin, ouais. peut l'appeler et il va Le aller du vovovowo me. Dans différents pays. Ke mi le yɔe le fi ya, ame ɖe tsã le yɔe le Ghana, ame ɖe le yɔe le Burkina, ame ɖe le yɔe le Mawu ɖeka ye ma. Et tel que nous sommes en train de l'invoquer ici, il y a d'autres personnes d'autres pays qui sont en train de l'invoquer. C'est un seul Dieu. Me nenema ya, N'est-ce pas ça? Mawu ne yra mi. Que le Seigneur vous bénisse. Ame ɖe se na ɖe gɔmea. Est-ce que quelqu'un a compris quelque chose? O dze si ame ke nye Mawu zɔa. O dze si ame ke nye Mawu zɔa. Maintenant, tu connais celui qu'on appelle Dieu Me ka maintenant, mekpɔ dzesi o. qui ne le connaît pas encore. Ne wɔm dzesi o kɔ asi do ɖe yame Si makpɔ tu ɖa. ne le connais pas, lève tes mains. Kɔ asi do ɖe yame makpɔ ɖa. Lève tes mains. Edze si zɔa. Tu le connais maintenant. Be ye wɔ o. Qu'il est ton créateur. Ye wɔ dziƒo kple anyigba. Il est le créateur du ciel et de la Enu ko terre. kpata le anyigba dzia. Tout ce qui se trouve sur cette terre, Eye wɔe. C'est lui qui les a créés. Ok. Maintenant, Mava deuxième phase na wa. Je vais venir à la deuxième phase. Ne Mawu wɔ nu sia nu ke le anyigba dzi, ewɔ nye kakple wò tsã. Et si c'est Dieu qui a créé le ciel et la terre et toi et moi, Ke ɖe Mawu ƒe nuwɔwɔ ɖe ate hiã mía. Est-ce que la créature, nous avons besoin de la créature de Dieu? Ebe nuwɔwɔ ɖe la te hiã mía. Oui. Est-ce que nous avons besoin? Ela te hiã mía. Ah, est-ce que nous aurons besoin de la créature de Dieu? Mawu wɔ. Dieu m'a créé. Mawu wɔ. Il a créé Mawu wɔ aussi. azikpe. Il a créé les Mawu sièges. micro. Il a créé les micros. Ɖe mía etɔ ɖeka be viwo ɖe na ɖe la hiã mía. Est-ce que nous, les enfants de même père, nous aurons besoin de quelque chose? Nous avons besoin de quelque chose? Hein? Mele kuku ame sia ame be susu ne nɔ fia ne ba te ɖo nya ya ŋuti nam. Que tout le monde ait ses idées ici pour pouvoir répondre à une question. Mia kekeŋ ke le fia. Vous tous qui êtes ici, Mawu wɔ mia kekeŋ. C'est le Seigneur qui vous a créés tous. Azikpe ke dzi mina ɖe Mawu wɔe. Les sièges, Karo Mawu wɔe. Ezo Mawu wɔe. Ɖe ewo ewo. Fuma ŋutɔ tsã me yi matrɔ gbe va ame ko dzi gbe ne ba te se gɔme. Amangɔti La mangue, ou bien l'arbre, le manguier, ne tsea et s'il produit des fruits, eɖe hiã na nɔvia. Est-ce qu'une autre mangue a besoin d'une autre? Amangɔti Le manguier, ɖe ɖe amangɔti ɖe gblɔ be dzi amangɔ kpɔa. Ne le dzi amangɔ ke be wɔna eproduit na amangɔ. S'il cherche à produire des mangues, il produit des mangues. Hello. Ne amangɔti le dzi amangɔa eproduit na amangɔ. Si le manguier cherche la mangue, il produit la mangue. Elabe ekutsetsea kɔ atia kpata ame ɖeka wɔ woame evea. Parce que l'arbre et le fruit, c'est une seule personne qui les a créés. Ok. Ne ati ke le gbe me te produit na nu ke be dzi la produit selon nu ke Mawu de gbe asi nea ke wɔ amegbetɔ aɖe. Si le manguier dans la brousse peut produire les fruits tels que le Seigneur l'a recommandé, et toi alors le Créateur que le Seigneur a créé? Ati te le se Mawu ƒe gbe. L'arbre arrive à écouter la voix de Ye be Dieu. le produit fruit ke Mawu be ne produit ya. Et il produit les fruits que le Seigneur lui recommande. Ke wɔ amegbetɔ aɖe. Et toi maintenant, l'homme, Ɖe wotsɔ le produit fruit ya. Est-ce que toi également tu produis des fruits? Kɔ se gɔme be ati tsa le ŋgɔ na wa. Donc l'arbre est au-devant de toi alors. Praise God. Alléluia. O se gɔme be ati tsa le ŋgɔ na wa. Tu as compris maintenant que l'arbre est au-devant de toi. Yes. Ati le ŋgɔ na amegbetɔ. L'arbre est au-devant de l'homme. Elabe nu ko kpata recommandation ko kpata Mawu gblɔ ɖe ati ŋutia ati rempli ɖe sia ɖe ebe ati wo la su asɔ gba xɔ ele gba xɔ ebe ati wo la do vɔvɔli na ame ele do vɔvɔli ebe ati wo la tseku ame la ɖu ele tseku ewue aɖe. Toutes les conditions que le Seigneur a données à l'arbre, il remplit cela. Et toi-même, l'homme. La mangue, le Seigneur a dit qu'on va couper les arbres pour faire des choses à faire la toiture. Et la mangue même produit des fruits. Ekpɔ nu ke ŋuti Mawu va na yi kaka be eve yi be wɔ amegbetɔ. Vous avez vu le pourquoi le Seigneur a dit que ça l'a vraiment fait mal Eve que ça l'a vraiment fait mal be yewɔ amegbetɔ. D'avoir créé un homme. Elabe eku ke Mawu le di be amegbetɔ ne tsea. Parce que le fruit que le Seigneur désire que l'homme porte, Mele kpɔ kutsetsea o. il ne voit pas ses fruits. Vɔ atiku egbewo ke le gbe mea enu ke be gblɔ ɖe wɔn ŋutia wɔwo le respecter pɛpɛpɛ. Mais les manguiers et les arbres qui se trouvent dans la brousse, lorsqu'ils ordonnent, ils exécutent exactement. Nu ka le dzɔ ɖe hamea dzi o? Qu'est-ce qui se passe au sein de l'assemblée? Can there be a revival in the church? Réveil la te nɔ tsɔtsia mea. Est-ce que le réveil peut être à l'église? Réveil la te nɔ tsɔtsia mea. Est-ce que le réveil peut exister à l'église? Atiwo le tse ku. Les arbres portent des fruits Elãwo le dzi vi. Et les animaux portent bas. Etsi le dza. Il pleut, Woƒo abli ele miɔ. On sème le maïs, ça porte des Ne woƒo maïs. Amegbetɔ efiɔ. Ne woƒo amegbetɔ efiɔ. Megaɖo to micro nyɔ se nua le bafu me. Praise God. Ne woƒo amegbetɔa, quand on sème, ne woƒo ame. Ah, quand on sème, Ame. On nomme, Efiɔ. Il consume. Vɔ ne woƒo ablia, Mais si on sème le maïs, emiɔ. il porte des fruits. Cela pousse le maïs. Ne woƒo amea, Lorsqu'on sème l'homme, efiɔ. Ça se consume. Vɔ ne woƒo ablia, Mais lorsqu'on sème le maïs, ebli to va. Le maïs produit. So Mawu ke mi be míenyea le anyigba dzi. Et Dieu que nous dit qu'il est sur cette terre, Fi ke míabe kutsetsea ɖe. Où se trouve notre fruit? Fi ke mi le o. Où sommes-nous? Na subɔsubɔ. Du côté de l'adoration. Mawu ke wɔ dziƒo kple anyigba. Dieu qui a créé le ciel et la terre, Ye be ya ye koe la te fia nu ke nyo na wò ya. Que c'est lui seul qui peut te montrer ce qui est bon pour toi. Elabe ye wɔ o. Parce que c'est lui ton créateur. Enu ke be sɔ wɔ wòa ye nye. Et ce qu'il a pris pour te former, Now, il le the connaît. Bible says, Bible gblɔ bena. Maintenant, la Bible nous dit, Ebe Mawu ɖe ame tso kɔme. Et Dieu a enlevé une personne du sable. Ɖe be ɖe dzi tsa to kɔmea. Et est-ce qu'il a sorti le cœur du sable? Wonya leke dzi wɔnɔ ame be lãmea. Et vous savez comment le cœur fonctionne dans Ɖeko mi se l'organisme be Mawu humain. wɔ ame ku anyi. Et nous avons appris tout simplement que le Seigneur a Vɔ créé une leke personne ʋu par wɔ le ɖo ame be sable. lãme wònyea. Mais de la façon dont le sang est entré dans le corps, nous ne savons pas. Ame ke te défend alo décrit par quel moyen anyitɔ produit sang? Qui peut nous décrire par quel moyen le sable a produit Le sang. Le sang? Ekɔ wosɔ wɔ nye kakli o. C'est par le sable que toi et moi nous sommes créés. Même ne mi gba kɔ kɔ mi me kɔ le anyigba fifi dze ya ati siwo le xɔa me ɖeka le dza le fi ma mekpɔ le afi ɖe fia ati siwo le xɔa me ne mekɔ anyi kɔ fifi dze Et si ye je me me o kekeke ŋua eka la te ɖo lãwɔ mea. Et si Ŋkuvi wo le kɔ le ƒoe kpikpikpi wo la te ƒoea edzi la te va mina anyi. Praise God. Et si par la boue ou le sable je forme un homme, O la est-ce que te les me lo veines alo mi kpɔna statuette o kru ye na me o la ta me o la te ko ati ela ɖi pɛpɛpɛ ekpɔ dɔka le ƒodo me nɛ kpɔa ekpɔ dzi le ƒodo me nɛ kpɔa ekpɔ eʋu le ƒodo me nɛ kpɔa donc abia ɖokuiwo se bena ɖe leke Mawu wɔ kaka ame be dzi le ƒodo me ame be atɔgbo le ƒodo me ame be eʋu le circuler le ame be lãme. This is why you will know fi ko la nya bena Mawu ye ɖeka koe nya nu ke nyo na ye be agbe. Si nous prenons l'exemple de la boue, on peut prendre la boue pour former un homme. Mais il n'y a pas les intestins, il n'y a pas les yeux, il n'y a pas quoi que ce soit. Mais Dieu, par la boue, il a créé une personne. Mais on ne sait pas comment les veines, les yeux et autres sont mis en place dans notre organisme. Yes, we didn't know. Nous ne le savons pas. Menya o. Nous n'avons aucune idée par rapport. Enti. Enuwɔwɔa Donc la créature mate nɔ ta na nuwɔla gbe ɖe. Ne peut même pas être au-dessus du Créateur. This is where we are missing God. C'est là où nous avons loupé Dieu. Amegbetɔ kpɔ ɖokui be yi le ablɔɖenyenye me kaka Mawu subɔsubɔ tsã megakpɔ asixɔxɔ ɖeke nɛ o. L'homme a vu qu'il est tellement dans la liberté qu'il ne trouve pas de l'importance pour l'adoration de Dieu. Amegbetɔ kpɔ ɖokui be yewu ame ta. Et l'homme a vu qu'il est au-dessus de toutes choses Ye mate bɔbɔ ɖe Mawu te o. et qu'il ne peut pas s'humilier devant Dieu. It is an error. Ça, c'est une erreur. It is an error. C'est une erreur. Praising the Lord. Alléluia. Ame ɖeke mele anyigba ya dzi. Aucune personne sur cette terre, La be ya nu ke ye ɖo ye koe la dzɔ. Il va dire que ce que je prévois, c'est ce que je fais. Ate wɔe ya. Tu peux le faire, But it's effectivement. just a matter of time. Mais c'est pour juste un peu de temps. It's just a matter of time. C'est pour juste peu de temps. O la te ŋlɔ gbe. Et tu peux t'évertuer Be autorité yi nye. Que tu es une autorité, Ŋusẽ le isi. Que tu as du Ya te wɔ pouvoir. nu ya, ya te wɔ nu ya. Tu peux faire ceci ou cela. It's just a matter of time. C'est juste pour un peu de temps. Ŋusẽ wɔ la fi la fi ɖe. Et tes forces là vont se consumer. Vɔ Mawu ya. Mais Dieu, Ekpɔtɔ na ɖe fu ma. il est toujours sur son trône. Mawu ya kpɔtɔ le fu ma. Dieu est toujours sur son trône à sa So place. Be careful about things of God. Donc faites très attention en ce qui concerne Dieu. Now, efi ke mi lea, Maintenant, là où nous sommes, mi va be miava subɔ Mawu ye. Nous sommes venus pour adorer Dieu. Mi va be Mawu ne ɖe ɖokui fia mi Nous ye. sommes venus pour que le Seigneur se révèle à nous. Alo menye ŋuti mi va fie ɖoa. Ou bien, n'est-ce pas ça? Mi va be miava kɔ akpedada na Mawu ye. Nous sommes venus pour lui donner des remerciements. Mi va be Mawu ne trɔ miaba gbewo. Nous sommes là pour qu'il change nos vies. Vɔ ame ke be yi le di be nane ne trɔ le eba gbe mea ɖe ɖe gaɖo na anu na ame ke be di be ne trɔ yeba gbea. Mais celui qui nous a créés et nous sommes venus vers nous, Ame ke di be nane ne trɔ le yeba gbe me. Celui qui voudrait une transformation dans sa vie, Ɖe be adzava ɖo nu na ame ke la trɔ yeba gbea. Et est-ce qu'il est venu ou bien il vient donner des conditions à celui qui va lui poser ces conditions, Alo ame ke dza trɔ agbe wa. ou bien celui qui va te transformer, Ebe condition me wo ɖo la nɔ. et c'est dans ces conditions que tu vas demeurer. Eka ye o. Quel est ton choix? Ewo dza va ɖo nu nɛ lo alo ye dza ɖo nu nɔ. C'est toi qui viens venir lui donner des conditions ou bien c'est lui? Eye la ɖo nu nɔ. C'est lui qui va te donner des conditions. Bon, ye Mawu ɖo nu nɔ wa. Et si le Seigneur te pose ces conditions, O be mi dza zɔ ɖe dzi o. et tu dis tu ne vas pas les respecter, Ebe yayra la te va. Est-ce que sa bénédiction peut venir? Ame ke mezɔ ɖe esea ku ɖoɖo dzi o ɖo la te wɔ nu ke be le dia nɛa. Est-ce que celui qui ne remplit pas ou bien ne respecte pas les conditions, on peut lui donner ce qu'il désire? Enya. Vous savez? Nu ke mi yɔna be Mawu lɔlɔa ɖe. Et ce qu'on appelle amour de Dieu Mele tsɔtsi ɖeke me o. ne se trouve dans aucune église. And that is why Et c'est pourquoi mi yɔna amewo sɔna na kpɔɖeŋu. Nous appelons les gens par exemple, Gake mía ŋutɔ mate nye kpɔɖeŋu na génération ko gbɔna o. Mais nous-mêmes, nous ne pouvons pas être un exemple pour la génération future. Génération ko gbɔna. La génération future, Kpɔɖeŋu ame ko mi sɔna kpɔɖeŋua wo ye ko woatsɔ la sɔsɔ va nɔ kpɔɖeŋu. Ceux dont nous donnons par rapport aux références, c'est eux-mêmes également nous allons prendre pour donner comme référence. Wotsɔ la va be Sara. Et eux aussi viendront dire Sarah. Wola va gblɔ be Hana. Ils viendront dire Anna, Elizabeth. Elisabeth, Zakaria. Zacharie, Jean. Jean, Petro. Pierre. Ye ko la yɔ ɔma yɔ o. On ne va pas donner ton nom. But it is an error. Mais c'est une erreur. Be mi la te nɔ yɔ Mawu ƒe ame ɖewo, Mawu subɔlawo, the fervent Christians. And I heard it in the scriptures. Be amewo le kpɔ be wole tɔ dzo ame ko le subɔ Mawu vɔ wogba kpɔtɔ le mɔa dzi le yi sɔlime. Wotsa ɖe wola te va kɔ wo do sɔle le génération ke gbɔna be wobe tsɔtsi meli o wole tɔ dzo amewo gake wotsɔ wo si ta wo yi sɔlimea. Where is the love of God in the church? Shadrach, Meshach, Abednego. Shadrach, Meshach, Abednego. Wole kpɔ dzoa. Ils voyaient le feu. E wonya bena wolé na ame de dzoa me. Et ils savent Menye asem kaka ye o, wo ŋutɔ kpɔna eteƒe. Et ce n'est pas une causerie, eux-mêmes ils l'ont vu de leur propre Dieu qu'on saisit les gens et on les met dans le feu ardent. Gake ɖe Mawu be lɔlɔ ta. Mais à cause de l'amour de Dieu, Now this is the mystery behind them. Ça c'est un mystère. Amelimanu ke ƒo xlã woe ya. Ça c'est un mystère qui est caché ou bien qui est Shadrach, autour. Meshach, Abednego. Shadrach, Abshad, Meshach, Abednego, Ke pardon. gbɔ wotɔ nɔ unia. Avant qu'ils ne soient unis, Ye woŋlɔ wo da ɖe be dɔla ŋutsu etɔ̃ ɖewo subɔ Mawu ye wodo dzoa wobe yewoaɖo emea egɔme nye be wolɔ̃ woa nɔnɔewo tutu gbã. Avant qu'ils ne soient une référence et qui est écrit dans la Bible, ce qui veut dire qu'ils se sont aimés premièrement. Ne womelɔ̃ woa nɔnɔewo oa, Et s'ils ne s'étaient pas aimés, ke fiɔ ɖe nya wa toa, lorsque le roi a sorti le ame décret, ɖeka la to le woa me. Quelqu'un d'autre va décliner. Melɔ̃ be maku ɖe ta o. Que je suis prêt, Wotsɔ lɔ̃ be aku ɖe ta nye. Je suis prêt pour mourir pour toi et toi également, tu es prêt pour mourir pour Eŋuti moi. míame etɔ̃ míayi dzoa me. Donc nous trois, nous allons aller dans le feu. God help me this morning. Mawu nekpe ɖe ŋutinye vi ɖe. Que le Seigneur m'aide ce matin. The church. L'église, Melɔ̃ mía nɔnɔewo. Nous ne nous aimons pas. Mate lɔ̃ Mawu. Et nous ne pouvons pas aimer Dieu non plus. Nɔviwo ke tɔ te ɖe gbɔwò leke. Et ton frère ou bien ta soeur qui s'est arrêté près de toi, Mete lɔ̃ o. tu n'arrives pas à l'aimer. Mawu ke mekpɔ ku ŋku ate lɔ̃a. Est-ce que Qui Dieu, trompe qui? Dieu que tu ne vois pas de tes yeux, est-ce que tu peux l'aimer? Qui trompe qui? Nɔviwo. Ton frère ou ta soeur, ton prochain, Mete lɔ̃ o. tu n'arrives pas à l'aimer. Ate lɔ̃ Mawua. Est-ce que tu peux aimer Dieu? Enu ko le kpɔ ku ŋku o. Ce que tu vois de tes yeux, Wɔn te le remplir be condition. Tu n'arrives pas à remplir ces conditions. Eke o mekpɔ ku ŋku o ya ɖe. Et ce que tu n'as pas encore vu de tes yeux, Eke mekpɔ ku ŋku o ya. Et ce que tu n'as pas encore vu de tes yeux, O le kpɔ ku enua ku ŋku o. tu vois les choses avec tes yeux. Mete le lɔ̃ o. Tu n'arrives pas à l'aimer. Mete le remplir be condition o. Tu n'arrives pas à l'aimer avec ces Eke mekpɔ ku conditions. ŋku o ya o la te lɔ̃ ya. Et ce que tu ne vois Donc, pas de tes yeux, Matin, est-ce là. que tu peux l'aimer? Eke nye mekpɔ ku ŋkua nye mate lɔ̃. Eke o kpɔ ku ŋkua mete lɔ̃ o. Eke o mekpɔ ku ŋku o ya ɖe. Ce que tu vois de tes yeux, tu n'arrives pas à les aimer. Et ce que tu ne vois pas de tes yeux, Leke o la lɔ̃e ɖo. Comment est-ce que tu peux l'aimer? Ɔsɔfowo, ametsitsiwo, miɖo nya ya ŋuti ɖe mia nɔ mia ɖokuiwo le mia ɖokuiwo me. Posez-vous la question vous-même. Enu ko le kpɔ ku ŋkua, Ce que tu vois de tes propres yeux, mete le lɔ̃e o. tu n'arrives pas à aimer. Fifia ke me me le kpɔ o ya ɖe. Leke o la te lɔ̃ ya ɖo. Maintenant, ce que tu ne vois pas, comment Eti est-ce que tu Mawu lɔlɔ ke mi le gblɔa. Donc l'amour de Dieu dont on est en train de parler Can never be in the church. It's not a curse. Mate nɔ tsɔtsi me o. Menye fiƒode ye o vɔ nyateƒe matrɔ ne matrɔ peut ye. Jamais demeurer au sein de l'église. Ce n'est pas une malédiction, mais c'est une vérité. Ene Mawu lɔlɔ mele oa. Et si l'amour de Dieu n'existe pas, Ke Mawu tsã mava o. Donc Dieu aussi ne viendra pas. This is the problem of this generation. Ça, c'est le problème de cette génération. Now, what is called love? Enu ko kpata mele gblɔ, mele ƒoƒo na mi. Nu ka nye lɔlɔ? Qu'appelle-t-on amour? Etsɔ megblɔ nya ɖe na wò ya. Nɔ be lɔlɔa, Lorsqu'on parle d'amour, egɔme ɖe. Qu'est-ce que cela signifie? Mesɔgbe, Je suis prêt, mazɔ ɖe sewo dzi. Je suis prêt pour pouvoir remplir les conditions. Ne megblẽ nu woa, Et si je détruis un de tes biens, mesɔgbe magblɔ be nyemewɔ nyuie ɖe o. et je suis prêt à dire que je n'ai pas bien fait. Ne medze agɔ le dziwòa, Et si je t'offense ye wogbe nya nam a, et tu me refuses certaines choses, mesɔgbe mase. Je suis prêt également à écouter. Nu ko woyɔna be love ye wa. C'est ce qu'on appelle amour. Enti ne wobe lɔ̃ ame ɖe, Et si tu dis tu aimes une personne ye lɔ̃ Mawu, et tu aimes Dieu, vɔ ye mese gbe ya xɔ Mawu be nya gbe na amewo o. Mais tu n'es pas encore prêt pour accepter ce que le Seigneur te refuse, Elɔ̃a? Est-ce que tu l'aimes? Ok. Mia kekewo mi se fifia, mia fofoa ɖeka ye gblɔ bena ame ke le gbɔ ne mete le lɔ̃e oa, ke ame ke mekpɔ ku ŋku oa, megaflu ɖokuiwò be yi le lɔ̃e oa. Mia kekewo mi xɔe de me, me ke mexɔe do me o. Ame sia ame xɔe de mea? Ame sia ame xɔe de me. Ok. Mabia se lo. Je vais Mabia nya ɖe poser se une lo. question. Yesu bena Jésus a dit, lɔ̃ hawòvi abe ɖokuiwò ye nye ye be recommandation tutu gbãtɔ. Aime ton prochain comme toi-même, c'est la première des Ame recommandations. ke rempli condition wa, Et c'est une personne qui remplit cette condition, ele qualifié yokui yo azɔ. Il est qualifié pour qu'il marche avec lui. Ene yokui yo zɔa, Et s'il marche avec lui, ya kplɔe sɔ va Mawu gbɔ. Et il l'amènera près de Dieu. Mete le lɔ̃ nɔviwò se wo ŋutɔ. Tu n'arrives pas à aimer ton prochain comme toi-même. Nya kae le fima fifia? Maintenant, quel est le point d'interrogation qui se trouve là-bas? Míaɖo ŋuti na mía nɔnɔewo. Nous allons nous répondre. Ke Yesu mate nye xɔlɔ̃ o indirectement alo mebla mea. Jésus ne peut pas être ton ami indirectement. Ne menye xɔlɔ̃ o aɖe o la te kpɔ Mawua. Et s'il n'est pas ton ami, tu peux voir Dieu. Mete lɔlɔ̃ xɔlɔ̃ o ame ke le axadame na wo se woe ŋutɔ. Vɔ recommandation ke Yesu sɔ condition ke Yesu be mía remplia enye be míalɔ̃ mía nɔnɔewo se mía ŋutɔ. Ye la permettre na ye be nye kaklu wa yewoate ŋu de ha. Fifia ke lɔlɔ̃ wa meli o ɖe, est ce que mi ku Yesu miate ŋu de ha? Ŋuti ne mi kui mi te de ha o ɖe, babia nye be ate ŋu kpɔ Mawua. Jésus a donné sa recommandation d'aimer ton prochain comme toi-même. Maintenant, tu n'arrives pas à aimer ton prochain comme toi-même. Est-ce que tu peux aimer Dieu? Il peut marcher avec toi? No. So we are lacking the spirit of love in the church. Nous manquons d'un esprit d'amour au sein de l'Église. And that is what is destroying the church. Et c'est ce qui détruit l'Église. This is what is destroying the church. Et c'est ce qui détruit l'Église. Ame kewo lɔ̃a, Et celui que tu aimes, womekpɔna nu ɖaɖia le ŋuti o. On ne voit pas des défauts sur lui. Nyɔnu ɖe Une femme, evia wolénɛ do gakpa me gasia game ɖo ebe nu baɖabaɖa wɔwɔ ŋuti. On saisit souvent sa fille pour l'emprisonner à cause Pendant de ses les toits. bêtises. Mais lorsqu'on l'enferme, Nyɔnu ya la nɔ tɔ afi sia afi kaka be yi vi ne to. La femme passe par tous les moyens pour qu'on puisse libérer sa fille. Gbe ɖeka me va bia se bena ne. Un jour, je lui ai posé la question. Tati ɖevi ma ɖe nɔ fi ma ƒe eve la se tonu vi ɖe la. Laisse la fille au moins pendant 2 ans pour qu'elle soit obéissante. Ebe ne kpɔ ɖevia be dzidzi veve ke me sea. Et si tu vois la douleur que j'ai pour cette fille, Ye na be melɔ̃e nenema. Et c'est pourquoi je l'aime ainsi. Evi wɔ nu gbegblẽ, enɔ la va yi do ga, la va sɔ ɖe to. Ewɔ nu gbegblẽ, la va yi do ga, la sɔ va yi ɖe to. Me pastor me va te me ɖe atsi ɖevia ɖe nɔ fi ma vi ɖe. Ta fille fait Ebe des nye mate erreurs. ebe pastor nye mate da lɔ. Nye mate da lɔ ke me le gblɔ to avi dzi vɔ. I imagine the level of love. Je suis Lɔlɔ̃ ke tɔgbe nyɔnua ɖo na ɖevia malgré le ebe défaut efififi nuwɔwɔ sɔdzawo le lé le va aƒeme na nyɔnu ya gbe sia gbe gake gakpɔtɔ nɔvia. Je Ewo suis, ya afɔvi ɖe nɔviwo ɖe dzo le tsɔtsia ye magava tsɔtsi o mebuna yi o ekpɔna ɖokui ŋutɔ ye esɔe be ŋkɔ nenye ɖaɖi be xɔlɔ̃ ye ta ŋkɔ yotsa dzesi pastor Apostle William Tete. Je suis en train d'imaginer Ah, ça, le faut quand degré même. d'amour de cette femme. Malgré les erreurs de sa fille, elle se bat vraiment pour pouvoir la secourir, la délivrer de la prison. Mais si ton frère te piétine un tout petit peu à l'église, tu vas refuser de ne plus venir à l'église. Ye dzesi ame ya Que je connais telle nenye personne. ɖaɖi be xɔlɔ̃ ta ŋka. Et s'il est Ami de ami prophète. du prophète, qu'est-ce que ça fait? No. That is childishness. Mekpɔ va Mawu subɔsubɔ o gba le trɔ̃ subɔsubɔ me. Tu n'es pas encore venu près de l'adoration de Dieu, mais tu es toujours dans l'idolâtrie. Etrɔ̃ subɔsubɔ be agbewoe ma. C'est la vie des idolâtres. Masa gbedo. Je vais te maudire. Avute. Je vais t'envoûter. Matu nu kple wo la gbɔ. Je vais te montrer, tu vas voir. Etrɔ̃ subɔsubɔ be agbewoe ma. Ça, c'est la vie des idolâtres. Etrɔ̃ subɔlawoe nya bena yi dza fɔ zã me akatso ɖe ame dzi vɔ ne kpɔ ame mate la ne asi. C'est les idolâtres qui imaginent qu'ils vont se réveiller dans la nuit profonde, faire des talismans et autres, mais le lendemain se réveiller, saluer son Awo la prochain. ɛɛ. Ne fɔ tutu gbãtɔ la kpɔ xɔa mɔnu be tento le xɔa mea. Ale be kɔsɔ le xɔa mea. Vɔ eka tso ɖe dzi zã me etrɔ subɔsubɔ ba gbe ma. Il se réveille le matin pour regarder, voir son prochain. Ici, il s'est bien réveillé en demandant: Est-ce que tu t'es bien réveillé? Mais la nuit, il a fait des enchantements contre cette Ke personne. Nebukadnezar nɔ trɔ subɔsubɔ ba gbea. Mekpɔ be la me de dzata be dome vɔ matin va be ava kpɔ be amea tsi agbe ma. Vous n'avez pas But vu? God, Mawu, ne le kli wa, wote ŋutɔ dzia edzoa me ato le fuma. Vous n'avez pas vu le roi Nebuchadnezzar lorsqu'il est demeuré dans la vie d'idolâtrie? Il est venu le matin pour voir si ses amis sont toujours dans le feu. Mais si Dieu Ne le yɔ amea be amea nye xɔlɔ̃ aɖe, ate le do dzo mea. Et si And tu the Bible said this clearly bena Shadrach, Meshach, Abednego wonya ame veve ɖe nane fiɔ. Enti ko wogblɔ nya nea ete ɖe fiɔ dzi. And as a king, ewo nye fiɔ. Nya me le fie fifi tɛn. Woda le ame ɖe tu le tsɔtsi ya me. Ga ɖe me. Eva tsɔtsi ame wɔ kɔsra vɔ. Yo procureur viam. Me le ba lɔ kplɔe ɖe procureur gbɔ me trɔ me: "This is my son. You can arrest him." On Ebe voulait viwo ya. Ebe viwo am be ɛɛ. Eyɔ eseri wo déprogrammé plainte azreka. Amea va tsɔtsi ame wɔ kɔsra vɔ. Mo wɔ do so nye me nya be ŋkɔtɔ tsã o. Eva fɔ va gbɔ nye pastor. Woyɔm le SRI. Ye me ma kpɔ plainte dzi me kpɔ ŋkɔ ke le dzi. Me yi procureur gbɔ direct. It's my son. Evi nye ye. Nye dona gbe ɖa ɖe ta. Me to ne be: "This is my son." Ame o dza le hawo ŋutɔ ha me vi tua. Ebe papa viwo ya. Oh, nɔte. Kui kui kui. O déprogrammé nua. On voulait arrêter un de mes enfants et il a amené le sujet vers moi. J'ai appelé en même temps le procureur ou bien je suis allé vers lui. Il n'est pas mon enfant. Mais be tɔ tsɔtsi ava va do eso men. Il O est va tsɔtsi kɔsra vɔ ŋkpɔ nye vinyɔ. Yes. O le fie ƒe ɖeka me kpɔ nye vinyɔ. Ƒe etɔ̃ me kpɔ nye vinyɔ. Ne rempli evi be condition wo nye vinye. Correct. Ɖe gbea gɔme nam. Et il y a quelqu'un qui est venu ici, ça ne fait pas 2 semaines encore, et il est venu avec un problème, on voulait l'enfermer, et il est venu me voir, m'expliquer le problème. Je suis allé voir le procureur de la République et je lui ai dit: "Ah, c'est moi qui prie pour lui, donc de voir cette affaire." Juste un coup de fil et l'affaire est réglée. O libéré. On l'a libéré. Praise God. Alléluia. Ame bubu va. Une autre personne également. Lɔlɔ ba fɔ ye me le fie o ya. Je suis en train de vous montrer les pas Miame d'amour. ɖewoa c'est parce que nye menya o. Nsɔ me ɖo ɖe me gblɔ nya ɖe le kpalo me le si me gblɔ nya ɖe me to dzagbedzunu ke megbe ye ko me gava yɔ. Ye mɔ be wo ya ye ŋuti me yɔ wo ɖo va. You can't do it. Edzi me le asi o. Se nya ya. Écoute ceci. Mewɔ 3 mois o. Ame bubu tsa gava ku problème. Enu ma escroquerie ye parce que ko ame ɖewo wɔ dɔ. Wotu fe nɛ mekɔ amea be parti nɛ o. Après un an amea va découvrir be wotu fe nɛ ƒe ɖeka wo ya. Plainte va crime prison ye wa escroquerie, abus de confiance. Woyɔe 23 heures ye be yɔm be sɔ 9 heures. 9 heures a avi be lɔ va kpa me le fie ye me yɔ srɔ̃nye be ne va xɔ 2 millions le srɔ̃nye gbɔ parce que efea me yɔ procureur me to ne procureur be na me nya kaya amewo be ŋku le kaa dzi parce que ame ke kɔ nya va tsã etsa aƒea me be tso va menye aƒea godo be le o. Donc anya ke lea ne ɖeka ke mi la wɔ nye be mi la di ga be moitié mo sɔ calmer situation be ok ekpɔ ga ɖe va ela tu kpɔtɔea esrɔ̃ nye gbɔ be va xɔ 2 millions le nye menya ebe ŋkɔ nye me dze si aƒe ke me be le o fie mu le mu sɔ téléphone mu yɔ srɔ̃ be ame ya la va gbɔ le tɔme kɔ 2 millions nenam menya nu ka be ga tsã yɔ eku ʋu yi va xɔ ga ma sɔ va yi ka fe me meva tsɔtsi o nye me bie ga tsɔ vɔ ame ma gbea ela nɔ tsu gbe sia gbe fa senya ya ŋtsɔ ɖe me gblɔ nya ɖe le kpe ɖe me be nye be ga tsɔtsi mawu mekɔ ga do kɔ fɔr me nam le xɔ me be na mo va manɔ fɔ na wo be magblɔ mawu nya na wo bie ɖeka megadza to ya fi ɖeke o maƒle awu kɔ afɔkpa do aƒle na srɔ̃nye ne meva tɔ te magblɔ mawu nya kli ne vɔ wa ne vɔ meto dzagbo dzi ya ame ɖe yɔm be ei papa meku nu ke dzɔ papa ne nye mekpɔ 500 000 ame dɔn fi ka wòle o som le fia mekɔkɔ le akpete me da lɔ me ne ke me ʋuʋu le mawu to na be wòya mate wɔ nu ma o mate wɔ nu ma o. Et après, Matin mele tsi le kpa mese veve ɖe le luʋɔnye me. Mese veve ɖe le luʋɔnye me te chrétien ɖe ɖe atmosphere. I won't do it again. Elabe upon all my love to the people, nye ame ɖe ɖe lɔlɔ ba afɔ ye gake ezu afɔku, ezu tsu, nye magawɔ. Meto le kpalo me, mewɔ 1 heure de temps, megakɔ 500 000 ame ɖe ba lɔ me. Mele ʋu me le ya mɔtɔ be you can't do that. Edzi ke mexɔ dzi ma tɔgbe le asi o. Enya. Vous savez, Mate kɔ sɔa bena ɖe ke be wɔ do ɖe gbɔ wa asɔ be si sɔ ƒo kɔa mi o. Tu ne peux pas prendre le problème de ton prochain, appelé peut-être Konsiwa, pour pouvoir frapper une autre personne. It's never possible. Ça, ce n'est pas possible. Condition ke me nua dzɔ le ame nye me ya tsa le dzɔ le o. Et cela ne s'est pas produit dans les mêmes conditions. Because I love God, À cause de l'amour de Dieu, Mawu lɔlɔ ke le menye à cause de l'amour de Dieu qui ye wɔ existe be en moi, ne miawo ya et qui fait que kɔ ame vous, ko le kpɔm le Facebook dzi wole wɔna ɖewo do ɖe gbɔnye tsã nye mekɔ nɛ sɔ va na tsɔtsia gbɔ. Mawu lɔlɔ ke le menya ye na be mele yi ŋgɔ gbe sia gbe. C'est à cause de l'amour de Dieu qui existe en moi qui fait que vous qui êtes ici et ceux qui me regardent sur Facebook, vous faites quelque chose à mon endroit, je ne l'amène pas vers l'adoration de Nye Dieu. mewɔna be reproche o. Je ne fais pas ces reproches Elabe menya be melɔ̃ Mawu o. parce que je sais que tu n'aimes pas Dieu. Ne me mawɔ reproche na wa, Et si je voudrais te faire des reproches, medze agɔ le dzi o. je vais t'offenser. Nye medi be ne wo be medze agɔ le dzia, Et je ne voudrais pas que tu dises que si je t'offense, na va gblɔ nya bubu tso ŋutinye ke wo et menya o. tu vas aller dire autre chose que tu ne connais pas. Me préfère manɔ kɔ nye me kpo. Wotsa kple nenema. Et je préfère être toujours dans mon coin. Toi également, ainsi. Amewo ɖe na fɔ dzinye ŋutɔ le xɔ ya me. Les gens m'ont piétiné ici au sein de cette église. Too much. Beaucoup même. Gake nye mewɔna ebe naneke o. Nye mewɔna ebe naneke o. Mais je ne réagis pas par rapport à ça. Etsɔ matin, Hier matin, mekpɔ Allemagne be numéro ɖe le téléphone nye dzi. J'ai vu un numéro d'Allemagne sur mon téléphone Mebe me ka ye o. et je me suis posé la question: qui peut être cette Evi nye ko personne? kpata le Germany anɔ dza yɔ ma, wobiɔ nɔ gbe ke ŋgbɔ yɔ nam ɖeke mesi na te yɔ nam o be papa me dzi ma yɔ makpɔ 10 minutes le gbɔ wa. Ne me be ɛa eyɔ nam alo nye ŋutɔ me yɔ na wo. Vɔ amea yɔm eyɔm sese tɔn nye menya me kɔ nye me kende me o. Après numéro agbalẽ yɔ ye me décroché. Ba ame ɖe be srɔ̃ ye amea va na tsɔtsi ya le fia. Praise God. Esrɔ̃ eyɔm ke tɔ kuku ɖeɖe nam le téléphone. Ye be nye me dzesi o mese nu ke me wɔ na wo ye le ɖe kuku agɔ ka me dze o. Ebe o papa pastor o medze agɔ ɖeke o. Esrɔ̃ nye kɔ nyawo sɔ nam. Vɔ abe menya enua te ɖe ye dzi le gbegbe ke se nya. Nu ke dzɔ? Année passée. Eva tsɔtsi aku problème ɖe be anyigba ɖe le si dza se. Ye me yɔ vinye ɖe le Amerika be anyigba ɖe se le fia me conseiller ne gala se na corona be game wa nu le se ŋu wo me le dɔ me tsã o. Etsake ɖo ɖe kaka etu fia ɖo ɖa 3 millions. Ye me sɔ gasɔ na. Se nua ɖa lo. Ke me sɔ gasɔ na mia après 7 mois wo me kɔ anyigba be home va o. Ye me va yɔ atsu ye me dɔ ɖo ɖa comme cadastre be le abe ne vérifier nu ya nam be nu ke ŋutɔ le tsɔ le fu ma. Ebe nu ka mia sa ye ŋutɔ wɔ ebe titre foncier ɖe nua dzi vɔ. Ke ŋgbɔ ye ame ke le sa nua amea ƒle nua le si. Vɔa amea trɔ to amea be ŋgbedome va wɔ titre foncier ɖe anyigba dzi. Ke nyɔnua ŋutɔ tsã menya bena ame ke sa anyigba na ya ewɔ titre foncier ɖe anyigba dzi o. Eŋuti ye ŋutɔ be anyigba ko be kpɔ be gba kpɔtɔ nye. Ye me to na nyɔnua be ne yi egbɔ ne va xɔ titre foncier be copie. Ne miate trɔ enua. Amea evinya va yɔm be dze agbɔ va lome. Ye me yɔ nyɔnua me to na be hey ame ke be game tsɔ na wa amea dze agbɔ va. Ne gbɔa ela be ayi anyigba dzi. Oh! Kɔe ɖi kɔe ɖi kɔe ɖi kɔe ɖi 8 mois fia 9 mois fia amea va ɖo. Ezu ka amea gbɔ va tsɔtsi nyɔnuvia tsa va tsɔtsi ye me be okpɔa egbɔ wa lo. Menya be d'ici 2 jours ela tɔ ne susu me dza kɔe na ela dzi be ayi anyigba dzi ne ela tɔ kpa kum ɖe ela wɔe. 2 jours va ya nye mese naneke gɔme o. Kamia va yɔm une semaine après papa anyigba fi ke be lo me míayi fuma ma va kpɔ na tru ŋɖewo kɔ ɖe fuma ke ŋgbɔ ma dzo. Ɖeko me ɖo xɔ me kɔkɔ be 3 millions trɔ sɔ va de ebe asi me. Ye me to nɛ bena enya eva ku anyigba gɔme anyigba ŋuti ŋkɔ. Ame ga de ge ebe ga da ɖi nɛ ebe ga ya etrɔ xɔ ebe ga dzo kaka va na egbe anyigba wa ega tsã. Homa tsã nye mekpɔe o. Metɔ te le fia. Mewɔ enuwo kpata na hameviwo. Gake nu ko gblɔna so ŋutinya, c'est pitiable. Vɔ megakpɔtɔ le lɔ̃a me. That is the love of God. Malgré les injures, tous les propos qu'on tient à mon endroit, je continue toujours à aimer Dieu. Praise God. Alléluia. Tutugbɔ nu ka dzadzɔ. Pauline, supposons be wova yi ple anyigba egbetrɔ dzo nye ku kpo va yi tɔ to tu fɛ papapapa. Ewoe kɔ ga ɖo ɖa. O ko xɔ ga le bank wotɔna be papa ne ye ŋkpɔ me wa ye ma tu fɛ o. O le de zo kɔ ɖe afɔ dzi nam kaka me fi ke me lea o deviem kaka me va to le bank. Me be me kpɔ ga vɔ yina va yi tu fɛ be awo nye koe la nɔ te. Supposons be wokɔ ga ma ɖo ɖam so vote be ma tu fɛ na ye. Ye wo gbɔ va kɔa me va tɔ aɖe ku kɔkɔ be Pauline homawo me sɔgbe o. Nye me kpɔ homa o aɖe afa na ma. To nyawo ɖo. Esia be na français o ebe na. Ekpɔe ɖa. Ebe nya ma. Evinye wa etɔ bena nye mekɔ ga nɛ be dzo oa. Egbea afi sia afi pastor gblẽ xɔ ga le esi. Mikpɔe ɖa. Pastor. Oh! Na ame ɖe ka se ne, hey! Megagblɔ Mawu be nya do gblɔ. Escroc wa. Escroc wa. Vɔ ke nya me trɔ sɔ be ga ne ame ɖeke mese fu Mawu lo. Enua ŋuti amea be srɔ̃ yɔm bena ao papa edzi ne fa nɔ. Edzi ne fa nɔ. Esrɔ̃ nya ke be do go wa enu ko kpata le dzɔ le ebe agbe me ele gblɔe nam. Vɔ ke nya ya va va à l'heure actuelle ke le ƒoƒoa le dɔ ba dzi. Mate yɔm o parce que ibe ne yɔm mete le yɔm o. 2 ans vɔ ya. Vɔ mele tsɔtsi xɔa me nenema. Mele wɔ ministère nya nenema. Mele yi le gbɔ. Nu ke menya ye ko mafiɔ. Nye mate fiɔ nu bubuwo ema o. Praising the Lord. Alléluia. Mawu meyɔ mi bena ɖe. Dieu ne nous a pas appelés Míava caresser mi o. pour pouvoir venir vous caresser, non. Eyɔ mi be míava fiɔ mi leke miasubɔ yi ɖo. Il nous a appelés pour venir vous enseigner comment l'adorer. Enti ne megblɔ Mawu nya be lɔ wa ɖe. Et si je prêche une parole de Dieu qui te Miabe touche, wotsa ƒe faiblesse wa trɔ asi le ŋuti. Sache que c'est ta faiblesse, donc change à propos. Ne nya me le fie vivia, wò ya wokɔ 100 000 ƒe nam be mawɔ ɖe wova mekpɔ nua convocation là-bas. Si je suis ici et tu m'apportes une somme de 100 000, 100 millions de francs CFA de faire quelque 100 chose. 000. 100 000, pardon. De faire quelque chose pour toi. Hey. 100 000 francs de faire quelque chose pour toi et je ne le fais pas, tu vas apporter une convocation. Abo! Tu vas Pastor crier. Escroc ya. Mekpɔ gbe sia gbe o. Mkpɔ ko be dona fɔkpa ko be dona fie be kpɔna ga le o. Tsɔtsi xɔ afi ke be kpɔ amewo ko be escroc na. Amewo gblɔ ne be tsɔtsi aga ko me xɔna le amewo si. Exɔ ya me lo. Ega ko me xɔna le amewo si. Les gens tiennent des propos que dans cette église, je ne fais que soutirer de l'argent aux gens. Enye ŋutsu tsitsi xoxo ya. Evinye ɖe la be papa ah medie ma ƒle na ɖe ma ɖe asi nu ko mele wa o. Elabe it's my responsibility. Bena ne mekpɔ ta le gbɔgbɔ me vɔa, makpɔ ta le ŋutilã me. Be nu ko da va wɔ ame gakɔ ga va yi de nu gbegblẽ me. Ne gblẽa, enye la gba va aɖo ta. Ga ɖe me ame ɖe la be yeaƒle ʋu ma yi port me nye enye. Nye nye ŋutɔ ne medza ƒle ʋu nye me déplacer nɔ. Ne bia Jean Marie la toe nɔ. Nye me déplacer nɔ. Me yɔna be no di ʋu na mi. No kpɔ ʋua me be mi nene o mi se mi tu fɛ mi kɔe va. I don't go out. Vɔ ne hamevi dza ƒle ʋua, me tsɔna ʋu yina port me. Ava yi nɔ ɖi sa le ŋdɔkuse dzi. Malgré tout ça, amewo la nɔ kpɔ se wonye gbɔgbɔ vɔ̃wo nɛ. Ne Mawu be ava enyawo tɔgbe gbɔa, manyo. Mitrɔ le miabe dziwo me. Les gens Mitrɔ le miabe dziwo me. It is an error. Medza fia nu. Na ame sɛnke tɔ te ɖo tsɔtsi ya, megblɔ Mawu nya ne nyo na mu be ame mili ne na ye, ne woava agbe meganyo. Elabena mi tɔ revival message dzi koa, ame ɖewo mava tsɔtsi o. Pastor me Mawu nya ko be le gblɔa, eh. Trɔ. Ne edze Mawu ŋua, Mawu magakɔe va ma sɔe vɔ. Ela tsɔ yayra be nya va. Egɔme mi mele dze ŋu o, ye na be be kɔe na be ma dɛ na mi. Ye ŋuti ame trɔ si ami doe. Praise God. Edziatɔ mele ƒo asi kpɔ egɔme nya le va dɔme nɔ. Ah. Praise the Lord. Alléluia. Ye me trɔ di bɔta ku no fia ne nyuie ɖe. Me matin ke me fɔ me klɔ nu me zi etɔ̃. Aïe, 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 aïe. Parce que me be me gbɔna ku message ɖe. Ma va te na wo matin ya. Praise the Lord. Alléluia. The church. L'église. Ne ebe lɔ̃ nɔviwò ase wò ŋutɔ ke ene. Aime ton Mais quoi, prochain Benari? comme toi-même. Ne ewoe sɔ onya nu ke ŋuti nye mekena ŋde me na ame oa. Mekpɔnɛ bena ne woe sɔ 200 000 nam fifi dze ye megblẽ ga ŋuti aɖe. Leke wòle awɔ ɖo? Ate bɔ nu klim gɔme nene o mate bɔ nu klim o va. Bɔa nye me prefa ɖe be mabɔ nu kli o. Eŋuti ne mesɔ nɔ gblẽ dza nye dza ke ŋde me na o. Vɔ nu ɖeka ke menya nye bena menye wò ŋuti nye magawɔ na ame bubu yɔ vɔ wòya wòtsi mɔta. Et si je te donne une somme de 200 000 francs tout à l'heure et tu vilipendies cet argent, tu ne me le retournes pas, je ne vais pas peut-être te le demander ou bien je peux te le demander. Yes. Ame ɖewo va tsɔtsia, ame ɖewo kplɔ wo va tsɔtsia, vɔ ko ɖo problème wo va ƒo ʋɔtru na gigigigi, ame dza sɔ million da le me na wo. Nye me yɔ ame kewo kplɔ wo va keŋ gbe kɔ million da le me na wo. Nye me kɔna, nye me tona bena, par exemple, reine le di ga le gbɔnye fia, nye ma yɔ bodzo na keŋ gbe la sɔ ga nɛ o. Menye bodzo na va le di ga o, reine ye. I have nothing to do with bodzo na. Me sɔ ga na amewo le xɔ ya me nenema. Wo nɔ anyi ɖo fia ɖewo le kpɔ ŋkunye me mate ya. Wo me te va bia nam ŋutɔ papa ega tsã egbe dzidzi mi te le tui o leke mia wɔe ɖo ŋutɔ tsã. Gbe sia gbe kpɔ papa bonjour. Il y a certaines personnes à qui j'ai emprunté de l'argent, mais avant de les emprunter de l'argent, je n'ai pas appelé ceux qui les ont amenés au sein de l'église avant de leur donner de l'argent. Il y a certains même parmi nous ici, je les ai empruntés de l'argent. Ça fait de là des semaines, des mois, des années, mais ils me voient tous les temps. Bonjour papa. Ils ne me regardent même pas. Et ils ne pensent même pas que je les ai donné de l'argent. Quelqu'un d'autre va dire qu'il a oublié. Oublié des millions. Esrɔ̃nye meɖe nye mene million kpɔ. Vɔ mena amewo million. Ma femme même, je ne l'ai jamais donné des millions, mais j'ai donné des millions aux gens. Gaɖe me la be ava ƒle nu ɖe na ame ɖea, ne mi ya problème la va nɔ funu masɔ ganye sɔ ajouter nɛ. Nye megblɔna na wo ŋutɔ tsã mesɔ ganye sɔ kpe o. On va Mawɔ des- dépense wo. Elabe ame kɔ me tɔna wɔna dɔ na ma, nye meɖona blocage o parce que mena na wo ga. Mayɔ me sue tsala le sotopla be ka plaque na me ya edɔ ke be la wɔ 25 000 la ne xɔ 5 000 la wɔe. Ɖo be nye dɔ dɔa ŋuti. Ye be revenu ke la va nea à cause de moi maxɔe o. Ela mi sɔ 5 000 va makpɔ ame ko le sekua me woawɔ nua na mi. Ema kpata menye dɔ wɔ na tsɔtsi o lo. La tso. Nye mele gblɔ ma yɔ be na se veve o. Aho. I am teaching how to worship God. Eke nya mele wɔ ye ŋuti wòle kpɔ Mawu le dom ɖe ŋgɔa ye mele fia wò tsã. Be meganɔ di ere le nɔviwo ŋuti be wɔ nu ya ŋuti ɖoa. Ao ɖe. Ne Ne cherche, ŋtsa me gblɔ be ame ya wɔ nu ya ɖo ŋuti nye ŋutia, mama kpɔ be dzinye nyo. I have a very good heart. Menya, nye ŋutɔ, menya ame ɖe la gblɔ na me, nye ŋutɔ menya dzi ke le asinye. Yes, menya. Menya dzi ke le asinye. When you come to church, Lorsque vous venez à l'église, mi dze agbagba miaɖati miabe pastor ko gbɔ mi na tsɔtsi le be woato nyateƒe na mi. Mi ɖati miabe pastorwo laissez vos pasteurs ne woaprêcher bonne nouvelle na mi. pour qu'ils puissent vous prêcher la bonne Eye nouvelle. la na be miate ŋu dze Mawu ŋu. Et c'est ce qui fera que vous serez dignes devant le Seigneur. Ne mi le do vɔvɔ̃ dzi na wo ku miabe comportement parce que pastor le va be ne gblɔ Mawu nya o magava tsɔtsi o. 20 000 ko nana ye magakpɔ enye ƒe amenye nye o megava o. Si vous les Medi be natsi effrayez, te ŋutɔ tsa ame bubu ne na anyi. Mebe medi be awɔ kɔ atsi te ame bubu ne na anyi. Je voudrais même que toi, Oh, yeah. tu te lèves pour que une En autre tout cas, personne I s'assied. have a special grace. Mawu na ame nuve tɔxɛ ɖe. Emu le tsitre le fie kaka na va tsɔ la gbɔ ame bubu la ne ɖe fuma. Eŋu ame gabui ɖe tame ŋutɔ tsɔ be o. Ame ke la va wo ŋutɔ tsã ne kpɔe ku to ɖoko anya be amea le ŋgɔ na ye. J'ai une grâce exceptionnelle à telle enseigne que si tu es assis dans ton siège, tu te lèves le lendemain, la Ah. personne qui va venir s'asseoir sera même plus meilleure que toi. That is the grace God has given me. C'est la grâce que le Seigneur m'a donnée. Praising the Lord. Alléluia. Every leader, kplɔla sia kplɔla Mawu sɔ capacité ɖe deme be ne sɔ sauver ame ko ye kplɔ sɔ va nea. Tout leader ou tout conducteur, le Seigneur l'a donné une capacité pour pouvoir sauver le peuple qu'il a amené vers lui. Vɔ ewo ke nɔ te ɖe gbɔa, Mais toi qui t'es arrêté près de lui, ewo la ɖe mɔ be capacité abe bénéfice ne va yi ba gbe me. C'est toi qui vas permettre à ce que les intérêts de cette capacité viennent dans ta vie. Yes. Ne li ko le sɔkli ɖo. Et la façon dont tu marches avec lui, Mawu le kpɔ bena o fia agbewo mele dzɔ le mɔa dzi o amewo ma permettre ne gbe ɖe bena nu ke tsɔ domea alo ya ne mɔtata ɖe ku ɖe agbewo ŋuti be ne sɔ kpe ɖe ŋuti o anɔ egbɔ kaka ame bubuwo ko la va nɔ sɔ anɔ dzo o la nɔ se ɖase ɖiɖia même problème ko le ɖoa ame la va ɖi ebe ɖase o la be o vɔ ye le fie. Et si le Seigneur voit que tu n'es pas droit sur le chemin, il ne va pas permettre à ce que les intérêts de cette capacité te parviennent. Mais il y a d'autres personnes qui vont venir, ne serait-ce quelques jours, et ils vont témoigner de ce Même que le problème. Seigneur, le même problème que tu as témoigné des bienfaits que le Seigneur a fait pour eux. Praise the Lord. Alléluia. So what I know, Et ce que je connais, nu ke me nya egbe nye bena et ce que je sais aujourd'hui est que mi dze agbagba tutu gbãtɔ ke miatsɔ be meka nye Mawu leko la subɔ ɖo meka la fia o leko la wɔ anya be Mawu le gbɔ ɖoa egbãtɔ ko la sɔ le nu yɔ kpata me nye bena ame ke na ɖe axadawo me ame ke wo le yɔ be nye yebe xɔlɔ le tsɔtsi ame ko le bena enye Mawu vi se yi ke enea lɔe abe wo ŋutɔ ɖokuiwo ene tutu gbã. Dans toutes ces choses précitées qui va t'enseigner Dieu, comment adorer Dieu et autres, la première des choses que tu vas prendre premièrement est d'aimer ton prochain comme toi-même. Ne te lɔ nɔviwo ke tɔ te ɖe gbɔ Et si tu arrives à aimer ton prochain qui est près de toi, abe ɖokuiwoa comme toi-même, fi ke e qualifié le bena Yesu leke me gblɔ ne enye afɔɖeɖe gbãtɔ ko ɖe ɖo ɖa Yesu gbɔ bena Yesu mesɔgbe be masɔ kli wo zɔn. Le premier pas que tu as eu à faire près de Jésus pour dire : « Je suis prêt maintenant pour marcher avec toi. » Kana choc o mi gblɔna bena Nous disons, afɔ gbãtɔ ko la ɖe ɖo ɖa Mawu gbɔ nye be ne ʋu Yesu me be yexɔ Yesu abe aƒetɔ ku ɖela egɔme nye be wòaccepter, c'est faux. Meto na be c'est faux. Nous disons souvent que le premier pas que nous devons faire, c'est de lever nos mains pour dire : « Nous avons accepté le Seigneur Jésus comme notre sauveur. » Je vais vous dire que c'est faux. Wa wokɔ asi dzi be xɔ Yesu elɔ̃ Yesu exɔ Yesu abe aƒetɔ ku ɖela nɔviwo ke le axadame wo le ke le adzame. Et toi, tu as levé tes mains pour confesser le Seigneur Jésus comme ton sauveur, mais ton prochain qui est à côté de toi, tu l'as gardé en rancune. Wole ɖo nu bubu ɖe tame ku ɖe ŋuti. Tu as autre mentalité mauvaise dans ta tête Fifia Yesu contre ko mekpɔ wa va kɔ asi dzi be mexɔ abe aƒetɔ ku ɖela. lui. Maintenant, Jésus, que tu ne l'aimes pas, tu es venu dire que tu confesses ta vie devant lui. Qui trompe qui? Adzaxo be meka le nu kaflu mo. Meda kpa adzaxo va tsɔtsia. Baba kplɔ Mawu nya na mi le fia. Praise the Lord. Alléluia. Epiphanie dati ma kpa adzaxo. Amen. Amen. Wole se nua gɔme ɖa. Est-ce que vous comprenez? Nɔviwo ke le axadame na wa. Ton frère ou bien ta soeur qui est près de toi, O mele o. tu ne l'aimes pas, mais tu es venu lever tes mains auprès des enseignes Yesu religieuses. maintenant. Jésus, je t'aime. Ame ke le gbɔ wa ɖe. Celui qui est près de O toi be gblɔ nya ɖe ve yi ile ɖo dzime. Et qu'il a dit quelque chose contre toi, donc tu l'as gardé en rancune. The first love Le premier amour as a child of God. pour un enfant de Dieu, Enye ame ke le axadame na wo. et c'est celui qui est près de toi. Ɖe nelɔ̃ wo Mawu. Praise God. Alléluia. Ne me te lɔ̃ ame ke le axadame na wo. Et si tu n'arrives pas à aimer celui qui est près de Ne me toi, te kpɔ nɔviwo se wo ŋutɔ ke oa. et si tu n'arrives pas à regarder ton prochain comme toi-même, O ma te lɔ̃ Mawu o. et tu ne peux jamais aimer Dieu. Megafu ɖo ko nanɔ ɖi tsa le gbedoɖaƒe yi gbedoɖaƒe o. Ne te trompe pas en te promenant d'église en église. Abe ɖe etodzi yi be megbe dome agbe Mawu subɔsubɔ be sewo dzi zɔzɔ. Et se cacher derrière les églises et autres Jeûne, jeûnes, prière, prières et de refuser montagne aux collines. Des montagnes et collines et tu refuses l'adoration de Dieu. Agbe be ma sɔ ɖe Mawu be seku ɖoɖo. Et tu refuses de marcher selon les principes et lois de Dieu. Recommandation ke Yesu tsɔ va. La recommandation que Jésus a amenée, Lɔ̃ nɔviwo se wo ŋutɔ. Aime ton prochain comme toi-même. Ene wo te lɔ̃ea. Et si tu arrives à le Ke wo faire, la te lɔ̃ yi tsã. Donc tu peux l'aimer en retour. Now, ne nye ame tɔ te ɖe gbɔ. Et si je m'arrête près de toi Ye me be nu ko wɔ ame nyo. Et je dis : « Ce que tu as fait est mauvais », Ye be nye meɖo droit la gblɔ na yo. Et tu dis : « Je n'ai pas le droit de te faire des Ke reproches. » Mawu ya ɖe. Et Dieu, Ko me ne kpɔ ya wɔ ɖo la te sɔ ɖe be se ɖe dzia. Et que tu ne vois pas, est-ce que tu peux marcher selon ses principes et lois? Amewo la tsi te le tsɔtsi kɔ awo ame ma va tsɔtsi kɔsira gbe o. Bon, peut-être des problèmes ɖeka ve ɖe ŋuti. Mate gblɔ na be kplɔla tsa be yemu dza va tsɔtsi o, yemu va tsɔtsi o ɖoko ma kpe be meva tsɔtsi o. Enu mawo kpata ke mi wɔna le tsɔtsia. O nya ke be nya. Mawu kpɔnɛ be rébellion. O mele considérer ye be aƒe o. Se nya ya. I am telling you o. Megatsɔe se be vi beble yo. Enya fi ke melea. Ye gbɔgbɔmetɔ nye yɔm fifi dze be mava fia. Ye mekpɔ be tsɔtsi be ŋɖe li ke inculpé ma meɖena kuku nɛ ye be papa. Enu ya ŋuti ya míawɔe sɔ alo ŋsɔ. You see me there. Menyo gbeɖegbeɖe be wò abe hamevi akɔ ɖoko ka ɖo tsɔtsi ɖe me be tsɔtsi ya tɔe nye. Anɔ aƒe me kɔsagbe mava tsɔtsi o, mercredi mava tsɔtsi o, étude biblique mava o, baptême d'étude mava o, o mayɔ kplɔlawo tsa gblɔ nya ɖeke nɛ o. Fifia wòle nɔ te be kplɔ ne kplɔla lɔ̃ nyateƒe la sɔ téléphone la yɔ. Ne woƒle téléphone na nye Erika va xɔe. Je vous donne un exemple palpable. Si mon père spirituel m'appelle tout à l'heure de venir à cause d'un problème ou bien d'un programme sérieux au sein de l'église, je vais le supplier au téléphone en disant que je ne pourrai pas venir à cause de cette situation qui m'inculque. Mais si vous, les membres de l'église, vous ne venez pas à l'église, vous ne prenez même pas la peine pour appeler au téléphone pour vous excuser et vous attendez que si le pasteur même vous aime, n'a qu'à prendre son téléphone pour vous Ne rappeler ne va ye gbɔ va kpɔ yi ɖa. Et qu'il vienne chez vous à la maison pour vous visiter. Eʋu ke meƒlea ne woƒle ava xɔ safle ama sɔ afɔ. La voiture que j'ai achetée, si c'est toi qui me l'as achetée, viens la retirer pour que je puisse marcher à pied. Nye ma va kpɔ. Je ne viendrai jamais. Mele Biblia be se ɖeke me donc nye ma te ŋu wɔe. Ça ne se Ne me trouve wɔe na pas. wa, nye ŋutɔ wɔe na par mon propre amour. Si Ne je me wɔe na wa, l'ai fait, si je l'ai fait ne pour yɔm ne me toi, va gbɔ wa, megatsɔe bena Mawu be dɔ ŋuti me va gbɔ ɖo, nye ŋutɔ wɔe ɖo lɔlɔ ke me ɖo na wo tae. Et si, Eŋuti ne nye me va wa, megazu fe na kpɔ be meɖu do o. Nye meɖu fe do le afi ɖeke o. Si tu m'appelles et je viens près de toi, ne pense pas que c'est à cause de l'œuvre de Dieu, mais c'est par amour que je l'ai fait. Ye me wɔe. Mawu meto nam bena ke yɔ ma ne Rose lele dɔ le agɔea, mayi ma va yi do gbe ɖa ɖe ta. Ne afi le do gbe ɖa la, ne xɔ ma ya ne xɔ yi ne va tɔ ebe nɔ adeti kɔƒe. So Lorsque this le is my Seigneur office. m'a appelé, il ne m'a pas dit si telle personne est malade à Agoy ou à autre chose, tu peux aller. Non. Il Enu m'a ma mi demandé sɔ de ɖo tame rester aye à na be mi le Adétikopé. kpɔ nuɖaɖia le tsɔtsi ŋuti. Forget it. Mi ŋlɔ nu ma ble etrɔ subɔsubɔ me ye nu ma nɔna. Mawu ƒe aƒe mea, ŋuti ne nya me le fia me le conduit mi kpɔ ame mia me nene ke le fia. Ne kofi ɖo problème le agɔea me ɖo la yi, ame ɖe ɖo le agbalẽƒe do me ɖo la yi. Ye ŋuti be wɔ teƒe ɖe be mi va ne me do gbe ɖa ɖe mia ta, enya ke me gblɔa, ya ye be nya ye be ŋku ne nɔ nya dzi. Ŋuti ne le aƒewɔ mea, megakpɔ be nya who are you? Ne wotu gbedoxɔ va ho mianɔ abatam gɔme. I don't have your time. I'm telling you the truth. Menye wo yɔm o, Mawu yɔm. So mi tɔ te. Menye nye o lo, miabo tsɔtsi ko me mi yina. Pastor le se veve ŋkeke me ne se mɔ nya ko le gblɔ anya be na amewo le gbadzi na pastor ŋutɔ. Wo ma te gba nya dzi nyo. Ese gɔme ɖa. But be careful. Mais faites très attention Enu mawo meganɔ tame na mi o. Et n'ayez pas cette mentalité dans vos Ewoe têtes. la ƒu du ɖe kplɔlawo ŋuti. C'est toi qui vas courir derrière Mais tes il a foutu conducteurs. lundi, oh. Ce n'est pas lui Where qui do va you people courir. learn that thing from? Fi ke mi kpɔ nu mawo tso. Où est-ce que vous avez vu cela? It is never scripture Menyo afɔku ye. Ce n'est pas bon, c'est un danger. Afɔku ye. C'est un danger. Ame ke le kpɔ luʋɔwo ta, wòle nɔ te be ya ne nɔ ƒu du kplɔe ɖo. Ha! Celui qui veille Ewɔ sur ƒu na ton du kplɔ âme, banque ɖo alo banque ƒu du na kplɔ wo ɖo. Celui qui veille sur ton âme, tu espères à ce que cette personne court derrière toi. Non, c'est toi qui cours derrière la banque ou bien c'est la banque qui court derrière toi. Ewɔ ƒu na du be woado ga na ye alo ye dona eyɔna be va ma do ga na o. C'est toi Stop qui it. cours pour qu'on t'emprunte de l'argent ou bien c'est la banque qui court derrière toi pour Non. t'emprunter. Non. The church. L'église, Mi nɔ te kudo efi beble ɖe. Et nous sommes là avec un certain amusement. I decide who becomes my friend. Ame ke la nye xɔlɔ̃ nyanye la décider menye miawoe la ɖoe nam le tsɔtsia o. Et celui qui doit Bere- être mon ami, c'est moi qui vais décider. Ne be wo la nye xɔlɔ̃ nyɔ la nye xɔlɔ̃, ne be wo ma nye xɔlɔ̃ nyɔ la va tsɔtsi la dzo. Et si je décide à ce que tu sois mon ami, tu I vas have le a small demeurer. girl. Tugbedzevi zã ɖe le tsɔtsi ya me. Il y a une jeune fille au sein de l'église. Metona na Mawu bena ɖe ne ma gba wɔ ɖeke na nye o tsa ɖevi wɔn ya. Enya ne srɔ̃ kɔ ebe nuti ɖo ɖea un 40 000, 50 000 a. Ne wɔ ebe dépense wo kaka même ne nye 450 déjà ƒle na crédit awɔ transfert 450. Gake me ne me kpɔ transfert me fa na vi. I don't need your credit. Vɔa ebe papa naɖeke mele mate wɔ nɔ ne menye woe oa nye manɔ fi ke me le egbɔ vɔ vi ke me kpɔa maɖe ba fɔ matin sia matin message cinq premiers messages que la va téléphone me de 5 heures mais wala kpɔ ɖevi wɔn la nɔ me papa bonjour et le réveil. Mina ɖo fie miawo mina ɖo fie. Miame nene Solange le fia ewɔ ŋkeke nene ye woyɔ téléphone nye be papa bonjour kpɔ. Ne le ala be daddy. No, I want to ask you. Enu dzɔ ɖe edzi nye meva o. Who are you? Wo ya? Menye wo me le gblɔ lo. Wo ya? Etɔ ke le kplɔ wa. Menya be le vivre ŋutɔ tsɔ. Mebia ta se kpɔ be ne leke wòfɔ ɖo ŋutɔ tsã ma. Wòle nɔ te be ne ŋɖe dzɔ ɖe wò ya dzo nya ma va. Shakae. Ne wo na ame sisia xɔ ame sisia ma trɔ va yi nɔ mɔto. Ton papa qui veille sur ton âme, tu ne l'as même pas appelé un jour Eh. pour lui dire bonjour. Ame ɖe lia ne kpɔ be téléphone numéro le téléphone dzi abe le ɖo problème ɖe ŋuti be yɔ ɖo. Certaines Donc abia personnes, mi le be mia résoudre problème. Gbe ɖe menye xɔ ya me o. Iron sharpen iron gakpo ku gakpo mi do go zɔn. Ame ke la démissionner on va voir. C'est onya vous savez, tsɔtsi aɖe l'église, menye asigã me ye o lo. Et ce n'est Menye pas- asigã me ye o la eya be wɔ nu ke dzro kɔ agbɔ va aƒe me. It's a place of discipline. L'église n'est pas un lieu de grand marché pour venir faire de n'importe quoi, mais c'est un lieu de discipline. Amewo kɔ woƒe agbenɔnɔ le nya mɔ le tsɔtsi. Et les gens, par leur comportement, chassent d'autres personnes au sein de l'église. Ne pastor ne wolɔ pastor wa menye wo na to ne bena eta le ɖui keŋ be la va gbɔ le aƒe me. Amewo le du bubu me nu bubu le dzɔ ɖe wa dzi nyame le lome ma le ɖe fiam. Eka wo ke na ɖo fie le kpɔ ŋkunye me. Donc kana ya be wo mele connecté na mo. Sɔe nene be wo mele connecté o. Ame ɖeke mate nɔ xɔme le fie. Na ɖe la dzɔ ɖe dzi azu ɖe la sui le afi ɖe fiam. Mana be vi ɖevi bebe ŋɛŋɛ vi ko dzi mekpɔ le ƒoƒo ŋutɔ tsa ele dɔnsɔ aƒeme me le ye ma wo ɖe fiam be ɖevia va tɔ te ɖe gbɔnye kudo homa ye me yɔ nɔ abia se ŋke le via me be lele dɔ. Ɖevi ke wodzi Noa ɖevi vefe wa mekpɔ le ƒoƒo ele dɔ esrɔ̃ mu gblɔ na mo mana me gblɔ na mo me le aƒeme ye mekpɔ ɖevia le alɔ me ekɔ homa va tɔ te ordonnance va tɔ te ɖe ŋkunye me ye me yɔ zi ɖeka me fɔ zi ɖeka me ye be ŋke le wɔ vi o ebe lele dɔ. Ɖevi bebe mawo connecté ye wo tsitsi gladza ya. Les gens de l'extérieur qui me suivent, lorsqu'ils ils ont des problèmes, le Seigneur me les révèle. C'est parce qu'ils sont connectés à moi. Vous qui êtes ici, si vous avez des problèmes, des malheurs et le Seigneur ne me les révèle pas, ce qui veut dire que vous n'êtes pas connecté à moi. Et là, O déconnecté ɖo ko. Tu t'es déconnecté à moi. Et l'enfant de notre soeur dont on vient de parler, je l'ai vu dans mon rêve qu'il a tenu une ordonnance près de moi. Et immédiatement, lorsque je me suis réveillée, j'ai appelé ses parents pour leur demander qu'est-ce qui se passe avec l'enfant. On me fait savoir que Ɖevi l'enfant bebe ke est wodzia. malade. O nɔkɔ ɖevi ma sɔ yi ɖo tsɔtsi ya tsɔtsi bubu ɖewo le wɔ mariage le afi ɖe wokpe fuma avi ko be le nɔ fa kaka nɔ kutɔ la to le xɔa me. Ɖevi ma Noa ɖevi ma. Ne wokpe wokpe woanɔ wole wɔ mariage wokpɔ be mi va be a célébrer mariage ku mia. Ne woyi fuma ɖevi avi ko be la nɔ fa le fum kaka enɔa kutɔ le obligé la ɖe to. Ezu ɖe nye ŋutɔ me va do go ɖe ɖeka nu. Ke ɖevia kpɔ mugbe xɔ da ɖe abɔta kɔ evɔ ebɔ nu eda nɔ tsasi ɖeka. Vɔ avi ko be le fa wokɔe to le tsɔtsi xɔ amewo ɖo ƒume le fa vi mi do go le circulation me ye wo mi tɔ te be nke le wo be me mi kɔe va ye me kɔe me sɔ gbe ɖe agba ke me le ƒoƒo eda nɔ tsa vɔ ye me trɔ kɔe nɔ ɖevia be ye be esprit me le fuma Rehoboth vi ye nye. Le couple était invité à un mariage et au cours du mariage, l'enfant ne faisait que pleurer, pleurer, à telle enseigne que les parents l'ont fait sortir au dehors. Donc, lorsque j'ai rencontré le couple, on me fait savoir qu'il faisait pleurer, qu'il ne pleurait à bout de champ. J'ai pris l'enfant sur mes épaules et dans les discussions, en même temps, l'enfant s'est endormi. Ce qui veut dire que l'enfant est en train de dire qu'il n'est pas connecté à ce. Donc, du moment où il est tombé malade, Ɖemahi naɖe va. Et peut-être c'est quelque chose Vɔ qui est enɔ arrivé. kutɔ ya wole kpɔ be wo be palu gbaloe. Mais les parents voyaient que c'est un simple palu. Mawu ɖe fiam. Le Seigneur me l'a révélé. Ye me yɔ be no sɔ do no. Me be en avant. Ah, ye ɖevia le ƒudu le yina ɖeke mele wɔ ma. How come fifia wo ya wo la te nɔ fie gladza? Maintenant, toi, suis grand qui est à nos côtés ici. Me kɔ Diane ɖe ʋu me mi le yaƒe me. Et j'ai remorqué Diane, nous Ye étions allés mɔ to na dans be la to maison. ne be mɔtɔ ke le kɔe ne nɔ ne to ne ne wɔ blɔ o dan ɖe ɖo ɖe accident. Ye me toe na Diane eʋua me me gblɔ ne le eŋu ke matin zi ɖeka ewɔ accident. Ye na ɖo fie. Le Seigneur me Eh, disait, ne nye me ke gblɔe ne o. Be to na mɔtɔ be megaƒu du oa enu ke dzɔ wa. Ɖomahi egbea nye menya leke ba nɔ ɖo. And how will people say? Be Diane ke tana ɖo ɖaɖi ŋuti nenema. Ye nu ma tɔgbe la te dzɔ ɖe dzia. Mawu ɖe nua fia me gblɔe ne ye ŋutɔ le fie ya. Nye kui ku srɔ̃ nye le ʋu me mi le dzi ye me to ne me Diane. Emɔtɔ ke kɔna wa to ne ne nɔ wɔ blewu. Labe Mawu ƒom ƒo ɖe to nye me. Lorsque You je can l'ai never be in the church. O ma te nɔ church ame ku susu eve anɔ tɔ te be Mawu ne nɔ ƒom ƒo nɔ ku ɖe ŋuti nye o. Awo. Edrɔ̃ gbegblẽ ko la nɔ ku. Vodukpa me ko la nɔ kpɔm le. Nu ke Mawu la wɔ kaka be na dzo le kplɔ nye tea ye ko be la nɔ wɔ kle o. Elabe he knows that I have a good heart towards you. Edzi nyuie ɖe le ŋutinye va gbɔ gake woawo ɖo susu bubu. Eŋuti ela nɔ wɔ naɖe kle o kaka be na gbe dzo le fuma. Megava gba dzi na yi be ame sia ame nɔ. Mawu ne kpɔ nublanui na mi. Are you here? Be serious in church. Soyez sérieux au sein de Ame l'église. ɖe fa va ebe pastor me ye pastor me bia itɔ wo nye me ka. Quelqu'un va se réveiller Ah, oui, en mais disant: aujourd'hui, le pasteur n'a pas demandé d'après moi. Toi, tu es qui? Ewo nye Mawua. Est-ce que tu es Dieu? Ɛ. Etsɔ megblɔ na vinye ɖo bena hɛ nye me lé srɔ̃nye gba lɔnu le kikiki kplɔ va tu ɛ gbɔgbɔmetɔ yi gbɔ be esrɔ̃nye lé dɔ do gbe ɖa ɖe ta ebe kplɔ yi kɔdzi. Vɔ nu ke le wɔ srɔ̃nyea me le xɔa me le funu me kpɔ be ɖase ɖiɖi le ame plus de 10 personnes wobe Mawu be amea do gbe ɖa ɖe yetɔ xɔ dɔ yɔ. Nye ŋutɔ me do gbe ma ɖe ɖe amewo ta le xɔ ya me xɔ dɔ yɔ wa Mawu be makplɔ srɔ̃nye yi kɔdzi. Mawu be amea be kplɔ srɔ̃nye yi kɔdzi. Me yi kɔdzi wova da kakra na srɔ̃nye. Marin ye nɔ srɔ̃nye gbɔ le kɔdzi. Commandant ye nɔ srɔ̃nye gbɔ wɔ dɔ nɛ. Jour ame le fie le wɔ tsɔtsi. Se nya ya. Même soir wa me piqué nyɔnu ɖe le xɔ me le fi ku même maladie do gbe ɖa ɖe ta eyi kɔdzi va wɔ résultat va wɔ analyse nua bu le ƒodo me nɛ. Ma femme était malade. Gbadziri. Ewɔ dɔ na srɔ̃nye vɔ mi gbɔ 3 ans après gbɔgbɔmetɔ yi mebia ŋkpɔ bena ɖe your wife, the problem you told me about, how did it go? Mebia ŋkpɔ. Mebia ŋkpɔ. Vɔ egbɔ sɔ eda asi ɖe dzi tru nuwo kɔ ɖe dzi. Mebia ŋkpɔ. That means I am matured. Ele to na be o tsi. Me vi fe wonye o. You can handle situations. Yes. Ne va Kristo gbɔ aɖe. Megatsɔ be nɔ la ɖe adame ma ewo 40 ans, 45 ans aka ɖe akɔmɔ la aka de nu me aye gba nye tsɔtsi o. You must be responsible on your own. Lorsque vous Oɖo la venez, tsi le ɖokuiwo si. Me nu sia nu kɔ tutututu pastor ɖo la wɔna leke pastor ɖo la wɔna leke ye mi le dze mia ɖokuiwo ŋu. Se gali vogã gali. La dome gako nu o la. Woaƒe nɔ gã le xɔa me ena me le flu nɔ egbea. Vogã gali ɖe be dzena ɖokuiwo ŋu nɔkɔe ɖo si me be tena glɔdzɔ. Vogã be gali. Praise God. Vogã be galia nɔkɔe ɖo si mea be wɔna leke aho va dzi. Vɔ ne kɔa ne xɔtɔ ɖo sia me nɔna gɔme. Praise the Lord. Mi dze mía ɖo koŋ le tsɔtsi kakakakaka. Medena bubu mía nɔviwo ŋuti o. Aka yi mexɔ yi nyuie ɖe o. Aka yi wɔ na yi leke. Meƒo nuƒo na yi nyuie ɖe o. Pastor viwo mexɔ yi nyuie ɖe o. Papa medo gbe ɖa ɖe ta etu fe na mi ya. Nous nous qualifions de trop au sein de l'église, comme quoi l'accueil ne nous a pas bien accueillis, le pasteur ne nous a pas appelés ou bien ne n'a pas Egɔme nye be prié meva pour Mawu nous. subɔƒe nukpɔƒe mi va mi va ku kantata mi va ku do vi beble. Ne va Mawu subɔƒe ame ɖeke la nɔ nɔƒe gbɔ o va. Nyɔnu la be yi la nɔ kpea. Se tɔgbe efiɔ. Ele ɖokui si lo. Eɖo ebe adzɔ. Efiɔ be nye na du blibo nye ku miawo mi yi fuma amea ko ya mi kpɔe. Bubu ke le ame ŋua ŋuti. Tɔgbe mesi te le lome yi kpali me kpɔ ke mesia ŋkpɔ. Etsɔna ʋu va na gbɔnye le aƒe me va sia nam ye. Egbe ke mava tsɔtsi wa esiam so kaka mardi etsɔ ʋu va gbɔnye be papa ye ɖo la va wɔna ɖe le aƒe vendredi so vendredi sɔ yi mardi dimanche mi dza nɔ mia dome be tɔgbe mawo ne yi kle o. Fiɖagbe ke be dza si tea egba sɔ ʋu sɔ aƒe me eyɔ me be mele tsɔtsi kpa me va fiam be papa ŋka tɔgbe ɖagbea game so yi dza dzo be atrɔ va siam yi dza dze mɔ ya ame ke le ɖokui si nye fiɔ edu fiɔ blibo ebɔbɔ ɖokui ɖe Mawu subɔsubɔ te nene ne kpɔe be le ʋu yeye ma be yewo le ke ŋgbɔ be va leke be woaƒle ʋu mama mama wo tsɔ ga nɛa meka wo ɖe no he respect the oil ele de bubu ame sia ŋuti Mawu le ʋu nu nɛ mebia mehia permission le gbɔnyɔ ɖe eva nsɔ ele ƒoƒua mekɔna ɖe da le me ne ame to ne nu ke metsɔ na woa nye meɖo ma tsɔ na wo vɔ nu ke mekpɔ mi di ya ye ʋua dzi nye mesɔe nɔ yes. Le roi qui se Onya, trouve, when you are with a prophet, et si tu es à côté du prophète, agbenɔnɔ o ko le nɔa que ton comportement, ta vie, ye la ɖe mɔ na nyagblɔɖila be ne sɔ na ɖe de asi wo me. Et c'est ce qui va Elijah Élisée, ba gbe ke be nɔ ɖo ɖe Elia gbɔ ye ŋuti be bia se nu ka ma wɔ nɔ. Meganɔ tsɔtsi. Na nɔ tsutsu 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 tsutsu. Ne be ma va to zãkli wa menye fɔ xe na mo. Ta ne xe fe na tsa trɔ va xɔ ga o. I am not ready for that. Amen. Ne be ma kpe ɖe ŋuti wa meganɔ aƒe me nanɔ susu be nye ma tsɔ ʋu nye ma va ye gbɔ. Ne wo nana bon d'essence megana mo. Si je désire t'aider, Sanya ya. Nye me wɔna dɔ le fonction publique ma vɔ bon d'essence ke me xɔna suna gbɔntɔ. Enti tɔwo 20 litres 30 litres ma nye me ne nam tsɔ me ma ne ye. Yes. Ame ya be dada me va na tsɔtsi me tafla tse menye be mele va tsɔtsi o nu ɖe ŋuti mete le va tsɔtsi ŋkeke yɔ mo. Vɔ dim bon d'essence chaque fin du mois esɔ nono na. Me bla mea. Yes. Mete le va tsɔtsi o. Vɔ esɔ na be dim ko be bon d'essence ɖa. Is a Christian. Mawu subɔsubɔ Mawu subɔla ye. Ese nua gɔme ɖa. Eviwo le asi na administration me ko nana bon d'essence 100 litres par mois, 200 litres par mois. Ministre gbɔ nye ma yɔ tɔ na o la ʋuʋu ta 400 litres. Yes. Evi nye ministre 400 litres ye be nana par mois bon d'essence. Nyame ma ne ye. Enti ne wole va tsɔtsi enu mawo tɔgbea yayra be nye bena miawo ya amewo le nɔnɔ anya bon d'essence ame gba zenɔ nɔ le tsɔtsi ame be wotsa xɔ 10 litres, wotsa xɔ 20 litres, wotsa xɔ 5 litres, wotsa xɔ eya. Wona nye nu me tsɔ nɔ vɔ. Etsɔ la va nɔ afi ɖe nɔ aɖu vovo ma. To afa na be break. Gatsɔ anyi gblɔ be break. Vogan gali kɔ ane xɔ gali nɔ do go le tsi mea. Yɔ la nya nu ke la dzɔ. Praising the Lord. Mi bɔbɔ mia ɖokuiwo ɖe sea te. Humiliez-vous Ne miakpɔ Mawu. Pour pouvoir voir Dieu. Enu gbãtɔa La première des choses, enye amelɔlɔ. C'est l'amour. Lɔ̃ ɖokuiwò. L'amour du prochain. Lɔ̃ nɔviwò se wò ŋutɔ. Aime ton prochain comme toi-même. Dzudzɔ ɖokuiwò kpɔkpɔ. Cesse de t'apprécier. Dzudzɔ ɖokuiwò kpɔkpɔ. Esɔ soir mu le bureau. Daniel le gbɔnya. Daniel owɔ 10 minutes le gbɔnye soa. Musu wo ɖe. Alo la te yi fa. Téléphone nye le sɔ ne kaka o va huhu ta. Eko ma xɔ mu le xɔ ke ma te xɔ mu le mbe ma trɔ yɔ ma wɔ. Eyɔm lo ebiam rendez-vous so je crois mercredi alo jeudi. Ye be biam rendez-vous be samedi ma xɔe. Ke be va na ɖo gbɔnya nya ke ŋuti be va gbɔnya ɖo nye ke me te gblɔ. Ebe oh papa o le kpe fu. Nai. Ame ko nana ame ko le kpɔ dzinyea womewɔna gbogbo ŋu o. Ame ko le kpɔ dzinyea Et ceux qui prennent soin de moi, womewɔna gbogbo ŋu o. Ils ne font pas tellement de bruit ainsi. Daddy mexɔ yi nyuie ɖe o meƒoƒo yi magava tsɔtsi o tanka. Que papa ne m'a pas bien reçu, donc à cause de cela, je ne vais plus venir à l'église. Et alors? Tanka. Ke wòva fifi mi le dza me oa? Mebe xɔ ya ke le fia ɖe. Ne meva tsɔtsi o, ne ame ɖeke meva fi oa, maʋu, maɖe nakoku nuwo, mayɔ Mawu be xeviwo ne wova xɔa me. Ne wova dzi ha nam. Míasɔ ŋutikɔkɔe na Mawu. Menye tɔwò ye ŋuti mele fia ɖo. Ne meɖe mɔ na wòa, kpɔe be enu xɔasi be nye. Mègakɔe nàsɔ do vi beble me nanɔ ambetem le mɔ ɖe sia ɖe dzi. Ne wole ambetem, menye wole ambete o. Ne ekpɔm le aƒenye me wote ambetem, vɔa tsɔtsi be cadre mea, miku Mawu ye ɖo nya. Ye na nyemekana de me na ame aɖeke o. Menye nye ŋutɔ ke metɔ te ɖe fia, nyemeva gblɔ be wodzim 1982 o. Wodzim le Eho. Me, me, meyi suku le Aƒlawu. Megbɔ va va tsi Anexɔ. Metso le Anexɔ meɖo Fekizawo be dua me o. Nyemegblɔ nya ma o. Metu aƒe ɖe Konyito. Nye ŋutɔ mele gboma me. Nyemegblɔ nya ma o. Meva tɔ te ɖe fia be Mawu subɔsubɔ. Eŋuti ke mele fia. Se egɔme be Mawu subɔsubɔ, Mawu ƒe nya ye ŋuti mele fia ɖo. Ewɔ naɖe le xɔ ya me, miku Mawu ye. Menye nye ye o. You have problem with God. Je ne suis pas arrêté ici pour faire mon curriculum vitae et autres, mais je suis là ici pour parler de Dieu. Eh, ta Mawu ŋuti mi le fie ɖo. Donc, c'est Be careful, be careful. Donc faites très attention, faites très attention. Mawu subɔsubɔ. Adoration de Dieu. Ebe afɔ gbãtɔa. Et son premier pas, Enye alɔ̃ ame ke lɔ̃ viwò ase wò ŋutɔ ke ene. C'est d'aimer ton prochain comme toi-même. Ne mete ŋu wɔe o wa, Et si tu n'arrives pas à le faire, ke mate subɔ Mawu o. Donc tu ne pourras pas alors adorer Dieu. Ne ele ɖo susu bu ɖe tame, ke sɔ nu bubu sɔ le fia nɔviwòa, mekpɔ sɔgbe na Mawu subɔsubɔ. Et si tu as autre mentalité dans ta tête et tu montres Mina. Autre apparence, ce qui veut dire que tu n'es pas encore Ne prêt naɖe pour le adorer wɔwɔa Dieu. ɖe, ne naɖe le wɔwɔa, Et si tu as un problème, di Mawu. Cherche Dieu. Mina yi, mina yi. Mi di Mawu. Cherchez Dieu. Go to God. Cherchez Dieu, venez à Va lui. Mawu gbɔ. Venez près de lui. Menya ame ɖea, my doors are always open. Et je suis quelqu'un, mes portes sont toujours ouvertes. Alo ame ɖe va fie be yi dzi la kpɔm ke mekpɔm kpɔ wa. Est-ce que quelqu'un est venu ici pour pouvoir me voir et n'a pas pu me voir? Ame ɖe va fie be yi dzi la kpɔm ke mekpɔm kpɔ wa. Est-ce que quelqu'un est venu ici pour pouvoir me voir et n'a pas pu me voir? Ame ɖe lia. Il y a quelqu'un? Menɔna fie nɔ ɖe ne mi kpa tsɔtsi fifia ne o be mebla ame aɖe mi kpa tsɔtsi atrɔ va fie 21 na kpɔ be ma kpɔ be amewo ɖo aran le xɔ amewo me. Mawɔ ya kaka la kpa vɔ amewo la gba ɖo aran zɔn. Papa me di be makpɔ. Papa ye afi kuɖum le alɔ me. Papa ye eda kplɔm ɖo. Papa ye adoglo tutam. Ye nye ku enɔ nye be gbɔ tso mi kpe dzo zã ya me. Si vous pensez que ce que je suis en train de vous raconter, ce sont des mensonges, après le culte, attendez, vous allez voir. Les gens seront Jusqu'à alignés. 21 heures. Les gens seront alignés ici pour que je puisse les recevoir même jusqu'à 21 heures pour venir raconter ce qui leur est arrivé dans leur sommeil. Ne to le ma me vɔa. Ye yevodetɔwo la xɔ zɔ be zã me yewo vona. Après Ame cela, ɖeka la yɔ wɔ la nɔ kame kui 45 minutes. Etsɔ va gbɔ nye ekpɔe. Ame ke nye kui mi le kame ke gbɔ va mi ƒomƒo mi ra kɔsa 47 minutes. Téléphone. Fifi amewo ɖo aran le gɔme nam. Madame Eugénie me yɔ be ne di ame ɖe va na me ekplɔ amea va ne va wɔ dɔ amea va pastor le téléphone. Amewo ɖo aran. Enukola va wɔ 30 minutes wowɔ 2 heures de temps. I don't have time for. Bia srɔ̃ nye sɔ be ke megbɔ va aƒeme tsɔ nye ke mi gblɔ nya ɖe ma xɔme me yi direct va mlɔ anyi. Ye me fɔ ma te ya ke be la kpɔ ma enye be me le si vɔ me ɖo to va salon etsa to va mi ɖo ʋu me mi va tsɔtsi. Tɔgblɔ kɔƒe ye me gblɔ nya ɖe ne le ʋu me le. Tɔgblɔ kɔƒe mi ɖo tɔgblɔ kɔƒe ye me esrɔ̃ nye le axade me na ye me gblɔ nya ɖe ne. Susu nye me le wɔ dɔ nyuie ɖe church. No, you see, it's natural. Enti ko srɔ̃ la be megbɔ tsɔ zãmea mehlɔ ŋkume mate ya nye medo nu ye ŋuti o ye ma ɖa nu wòtrɔ ya ayi vo gã ke gbɔn la ke tsɔ. Mi la ƒo ta mia nɔvia. Mia dada la kɔ be ʋu ɖeka va mia lɔe kɔ ɖo me. Vo gã direct. Praise God. Hallelujah. Ahu ɖe. You shouldn't take things for granted. Mina be na ɖe. Me le dzagba be ma planter na ɖe ɖo tsɔtsi ame vɔa ne me ƒea mia hoe dangbe. Ne me ƒea mia hoe dangbe. Mi lɔ mia nɔnɔewo le tsɔtsia. Ne Mawu ne nɔ te ɖe mia gbɔ. Mi gagblẽ tsɔtsi ya o. Ne mi gblẽ mia ɖo aya. Masi kɔdzo ma frɛ ɖe atsam gbɔ. Miawo ɖe. Je fais tout et tout pour planter de bonnes choses au sein de l'église, mais vous l'arrachez souvent pour pouvoir les jeter. Aimez vos prochains comme vous-même, afin que le Seigneur soit présent Ne tout le lɔlɔ temps wa le mia mea. Et si nous avons cet amour en nous, Susu bubu mele ƒutu le miaƒe tagome oa. et nous n'avons pas autre mentalité qui défile dans nos têtes, Mawu la ɖo asi ɖe mia gbɔ aƒo vi ɖe mia gbɔ. et le Seigneur va s'affermir et va pondre des œufs au sein de nous. Anytime we do something, ne mi wɔna ɖe ne Mawu Mawu jaillit na ebe bénédiction. Toutefois que nous faisons de bonnes choses à Dieu, il fait jaillir ses bénédictions. Ese gɔmea. Est-ce que vous avez compris? Voa ne miaƒe gbenɔnɔ mele nyo oa, comme ejaillit bénédiction, edi be ame aɖe ne va kpɔe kokokoko ya, ela kplɔ ame ɖe so à distance va, ela va sɔe, ela sɔ dzo, ela kplɔ ame ɖe va, ela va sɔe, ela sɔe, ela sɔe be mexɔ marché 400 milliards, 200 milliards, 150 millions, vɔ le fia, le di marché 30 millions. Comme nous ne Non. sommes pas unis et il n'y a pas l'amour en nous, il va appeler des gens de part et d'autre pour pouvoir obtenir des Nye megati bénédictions. be ame bubu ɖeke ne gava tsɔ miaƒe yayra le fie sɔ dzo. Et je ne voudrais pas que des gens viennent de Míatɔ l'extérieur prendre míaɖo de asi ɖo eme. Ne va míaka vi ɖe na ye tsã. Menye be bala va kɔ asi blibo sɔ dzo. Non. Fifia mi la ɖe asia ne míabi ebi míasɔe da ɖi. Ne va míaka vi ɖe nɔ megava kɔ ɖeka dzo. Ame tafutafu kae ma o. Je ne voudrais pas Parfois, que on les avait gens break. viennent de l'extérieur pour pouvoir prendre la bénédiction et partir, mais je voudrais que la bénédiction demeure en notre sein, pondre des œufs, nous pouvons pouvoir la partager Mawu ensemble. ne yra mi. Que le Seigneur vous bénisse. Enti tso kɔsra gbe gbɔna. À partir de dimanche, Meva medza va tsɔe na mi ɖeka ɖeka. je vais vous les donner un à un. Leke wòle awɔ la nya be Mawu le yi gbɔ. Et comment sauras-tu que Dieu est avec toi? Leke wòle awɔ anya be le sɔ ɖe sia ku ɖoɖoa Et dzi o. comment sauras-tu que tu es en train de respecter les Leke principes? wòle awɔ anya be yemele dzo le mɔa dzi o. Comment sauras que tu n'es pas en train de dévier de la voie? Eye leke wòle awɔ adétecter Et comment détecteras-tu Mawu be ele fia o. et que le Seigneur est ici? Fi ke wòlea Mawu le o. Là où tu es, Ɛhɛ, Mawu le o. le Seigneur est. Meke ŋkume la te fia subɔsubɔ? Et qui est cette personnalité qui peut t'enseigner l'adoration? Wonya ne wonya nu yawoa. Et si tu connais tout ceci, Mikuma miazu ŋɔti ku aya. Et toi et Dieu, vous serez l'air comme l'air et le nez. Miazu ŋɔti ku aya. Wola commandé Mawu se leke wola sɔ commande azi télé le xɔ me. Et tu vas Ne wodze commander. Mawu ŋu kɔa ɖe eɖena asi nu sia nu na me. Ne wogbe dze ŋu kɔa. Quand tu es digne devant le Seigneur, Eɖena asi nu sia nu na me. il laisse toutes choses à ta liberté. Ame ɖe le se na ɖe gɔme. Est-ce que quelqu'un comprend? This church Et cette église, is a church of grace. Et c'est une église de grâce. Ne mi gblẽ. Et si nous la détruisons, Ewoe la gaɖi tsa ava yi xɔ agame fetsu tsɔ. Et c'est toi qui vas encore te promener pour prendre les ongles du caméléon. D'ailleurs, agame be nyama tsa kpa xoxoxo. Cette histoire de caméléon, c'est fini depuis fort longtemps. Praise God. Alléluia. Hey, megaƒo asi kpe ɖe ame ɖe be agame ƒe nya dzi o. Amen. Amen. Ese nua gɔme ɖa. Vous avez compris? Mi lɔ̃ mia nɔnɔewo. Aimez-vous. Ne yi aƒe me gbea ɖe. Et si tu vas à la maison aujourd'hui, To na Mawu be Mawu. Dis à Dieu, Dieu, Nyateƒe lo. Et véritablement, Melé reine ɖe adɔme ya. Et j'ai gardé en rancune reine. Kpe ɖe ŋuti ma ɖe ɖa le adɔme me. Aide-moi à pouvoir me libérer. E prophète melé ɖe dzinye kaka be gɔme ya ɖa. Mefɔ nuwo zi ɖe dzi ɖo fuma. Le prophète, je l'ai tellement gardé en rancune, je l'ai enfoncé dans mon cœur. Mezi nuwo ɖe dzi ɖe fuma. J'ai mis même les choses sur lui. Eh! Pasteur Michel be klo ke be wɔna wa. Ne mekpɔe ne be ne ɖo fuma be nu va na dɔme nam ŋutɔ mele tsɔtsi ya keŋ gbɔ be va. Meɖe kuku. Mawu kpe ɖe ŋuti ma ɖe le dzinye me. Tu vas demander à Dieu vraiment de t'aider à pouvoir te libérer de cette rancune. Amen. Amen. Susu ke bu ɖe ame ya ŋuti akpe ɖe ŋuti ma ɖe le dzinye me. Et les idées, les mauvaises idées que j'ai sur cette personne, aide-moi à sortir de cela de ma Ne tête. meganya me le tsɔtsi ya me o tsã. Même si ce n'est pas une personne au sein de cette Le église, tsɔtsi yiwo ke me wonɔ. Et l'église dans laquelle tu étais, Fi ke wole. Là où tu es. Ke ŋgbɔ Mawu ƒe nu gbɔ va se nya ya. Et avant que la parole ne te vienne, tu as entendu Edzi cela. ke o sado pasteur. Le cœur que tu as serré contre l'homme de Dieu, le pasteur, Tui. délie cela. Sœur ku frère wa tui. Les frères et sœurs que tu as gardés rancune, délie-les. Libère-les. Enɔ etɔwo tui. Tes parents, libère-les également. Praise the Lord. Alléluia. Na to na Mawu bena. Et dis à Dieu Ye se nya ɖe zɔn. Que tu as compris maintenant. Fifia nena be lɔlɔ ne ɖo yi be dzi me. Maintenant qu'il permette à ce que l'amour vienne dans ton cœur. I have a son. Evi ɖe le asinye. J'ai un fils. Enɔ ele tsɔtsi ɖe me le Lomé me. Il est au sein d'une église à Lomé. Vɔ nye be nana be dîme ku enuwo kpata nye be sɔ nana. Mais c'est à moi qu'il apporte sa dîme et autres. Wodzɔ ga na pasteur be ne woasɔ va yi ƒle anyigba woatu tsɔtsi xɔ. On a cotisé l'argent pour pouvoir construire une Wontɔ be maison. wobe wontɔ be yewɔ 11 ans de ministère yewosɔ dzɔ 21 millions. Ils ont fait 11 ans de ministère pour cotiser 21 millions. Correct. Ne woate sɔ ƒle anyigba woatu tsɔtsi xɔ. Pour pouvoir acheter un terrain et construire une église. Pasteur sɔ ga va yi ɖo trading me. Le pasteur a pris l'argent pour investiguer dans trading. Pastor want to do business. Le pasteur veut faire du business. Ega fiɔ. Maintenant, l'argent est perdu. Amewo bi dzi le tsɔtsia. Et les gens se sont fâchés au sein de l'église Be yewo la dzo. Qui vont quitter l'église. Eko la dzo dzo. Et ceux qui voudraient partir sont partis. Ye evi nya va kpɔm. Et mon fils est venu me voir. Be papa me di be ma dzo le tsɔtsia ma va ma nɔ va tsɔtsi o wo voa eya ya ma dzo kpoe. Que je voudrais quitter mon église pour venir dans ton église, mais cette fois-ci, ce qui s'est passé, je vais venir. Ye me bia se bena ɖe. Et je lui ai posé la question à savoir, Pasteur yo le yi tsɔtsi na le fuma. C'est à cause de ton pasteur que tu vas à l'église là-bas? Ebe nya be ne va gblɔ nya wa ko ma sɔ ɖo ŋuti na ye. Ye ŋutɔ tsa yi nya ke ŋgbɔ yi gblɔe. Il dit, il savait pertinemment que s'il venait auprès de moi avec ce problème, c'est Effectivement, la ne réponse. pasteur ɖewo me nyea. Et si j'étais l'un de ces pasteurs, Leke be gblɔ na nyawo nam dina la dzo le funu vɔ me stoppe ne stoppe ne ya. Ma ke be o ne dzo va ne va gbɔnye. Ne va mia subɔ. Enye be nana dim. Nu sia nu ke me ewɔna nu gbogbo ɖe nam. De la façon dont il me parle et autres, je devais lui proposer depuis fort longtemps de venir au sein de mon église parce que c'est à moi il donne sa dîme et autres maintenant. Praise the Lord. Alléluia. Vɔ me encourager ne. Enti ke be so wa gbɔna ebe ye ŋutɔ tsa nya be nyama ko me dza gblɔ. Eme to ne be na ɖe. Va na gaka me. Pastor ewɔ nu gbegblẽ fine. Ema ya mi kpɔe lo. Eɖewo le ya pa nɔ gblɔ ma be dzo le fuma. Vɔ ema pa ya mi kpɔe. Etsa pastor tsa aƒeme ne fa yi ko be le dzi. Ame sûrement be ame ɖe le ha me ye koe proposer nu ma ne. Alo ame ɖe le à côté alo pasteur ɖe le à côté be ayi le wɔ ele xɔ 100 000 par mois alo pasteur kpɔ be même franc ŋutɔ tsa ye mekpɔna gama o. Donc ane ate ne xɔ 100 000 wa tso ye 20 millions atsagba le garantie a tso ne wo tsɔ la wɔe mebla mea mi to nyawo na mia nɔnɔewo. Sûrement que c'est Donc, quelqu'un. Megakpɔ nyawo ŋuti na be adzo le tsɔtsi o. Fifia fi ko le wɔ tsɔtsi ale adele ava woɖo la dzo le fuma. Womekpɔ fi ko la wɔ tsɔtsi le o. Praise God. Womekpɔ fi ko la wɔ tsɔtsi le o. Evinya anyigba ɖe le si le afi ɖe ye me be hɛ. Elɔ̃ ma wa ebe ɛ kɔ anyigba wɔna pastor ne tu tsɔtsi ɖe dzi. Ebe papa no mi tso gabɔe. Ebe he esena agbenya. Ebe papa gaɖo mea enɔ dzo va sena se wozana système dictatorial. Ye be ɛ unir tɔ mu nye. Eʋua le lãnye me. Ŋkɔ ebe ma gblɔ be ANC tɔ mu nye. Je suis de la maison. Oui. Maison abe produit ye me nye. Pastor Michel evɔ woe. Ame sia ame nya be nye ku wa parti vovovo me mi le. ANC wo nye UNIR me nye. En avant toujours. Praise God. Alors, aha, ekwa interprète be allons-y seulement. Evɔ. Afia me. Ne yakɔ da photo la yɔ abiɔ be eko da ɖe photo ɖo ɖe míakpɔ. Evɔ. Womedi be na wɔ leke na wɔ leke. Praising the Lord. Asem kaka elo. Nya santé du peuple memeli. Praise santé du peuple la. Nya kpɔ dukɔ be lãmesẽ nyawo gbɔ. Praising the Lord. Mesi ɖe dzi kaka. Esɔ anyigba demi lo ana. Wotɔ tsɔtsia dzi le dzi. Wotɔ tsɔtsia dzi. Ke be sɔ anyigba na wotɔ tsɔtsi dzia. Emua tututututu aya. Ɖeka dza xɔ machine ɖe 480 millions. Ebe papa mi dza ɖu se 100 millions be 10 millions nye tɔnye wo ŋutɔ nya ye. Ako anga. 10%. Me be o nya ye. O nya ye. Ebe papa me nya. Nye be ne me xɔ 10 millions mawu tɔ ma fifia nye ŋutɔ ɖe. Yes, 10 millions. A. Enye le nɔ zã dzi. Miaka se. Ɔse nua gɔme ɖa. Praising the Lord. Nenema anyigba demi lo ke ya ƒle 4 millions tsɔ na Mawua. Kpɔ nu ke Mawu sɔ va yi nɛ ɖa. Eganye fois 30 ou 25. Egbe la ƒle anyigba wɔn ame wo ma santi na ɖeke o. Ele agbate sɔ 40 millions la ƒle anyigba le hôpital me. Ke nyo wu ke be tsɔ na le raffinerie be ba me le afi ɖe le fuma. Ate kpɔ ka alo mebla mea 40 millions. Pauline miaba anyigba ke mi san sɔ 40 millions alo 35 millions hôpital. Tsa ne kpɔ 40 millions ele te ƒle anyigba le plein ville. Ega la gba kpɔtɔ nɛ. Demi lo ke be sɔ na le ba finya finya me. Wodo kɔ ɖo funua kaka etsi me wole zɔ panya panya le wɔ tsɔtsia. Nu ke ma sɔ nɛ wa. You see, that is how we worship God. Game su be mia mia di azikpe mia na anyi mia se Mawu nya ke la trɔ mia be dzi. Ne Mawu ne yra mi. Medo gbe ɖa ɖe mia ta. Je prie pour vous. Enya ko kpata mi se egbea. Tout ce que vous avez entendu aujourd'hui. Ame sia ame ne kɔe ɖo dɔwɔwɔ me. Et que tout le monde le mette en pratique. Ame sia ame ne kɔe ɖo dɔwɔwɔ Que me. tout le monde le mette en pratique. Ne Mawu ƒe asi ne va egbɔ. Pour que la main de Dieu vienne vers vous. Mehiã la do gbe ɖa gbãgbãgbãwo. Nous n'avons pas besoin de faire d'énormes prières. Hafi Mawu la va mía gbɔ. Avant que le Seigneur ne vienne à nous. Ne míaƒe agbenɔnɔ ku míaƒe zɔzɔme dze ŋua. Et si notre marche et nos vies sont dignes à lui. Ne be Mawu ya. Et si tu dis Dieu. Atɔ te ɖe gbɔ. Et il va venir s'arrêter près de Mawu toi. ne yra mi. Que le Seigneur vous bénisse. Be egbe kɔsra ya. Qu'aujourd'hui dimanche. Ame ɖe la kpɔe se be mewɔ akpanya ye. Et quelqu'un va le voir comme si j'ai été méchant. Mawu nye ɖasefo nye be nye mewɔ akpanya na ɖeke Dieu est mon témoin que je n'ai pas été méchant. Ɖeko medze agbagba be makplɔ mi va mɔa dzi. Mais j'ai fait tout pour pouvoir vous amener sur le chemin. Womeyina tsɔtsi na ame aɖe o. On ne va pas à l'église pour quelqu'un Enti ne ame d'autre. ɖe mele yi tsɔtsi o, menye gɔme be wotsa o mayi o. Et si quelqu'un d'autre n'y va pas, cela ne voudrait pas dire que toi aussi Abe tu ne vas pas xɔlɔ̃ nye aller. ye kplɔ va tsɔtsia, ekplɔ va be meganyo na ye. Ya ne na woa enyo na nɔ anyi. Nu ko le dzi amewo la va wɔe nɔ gbe ɖeka. Que c'est mon ami, c'est lui qui m'a amené à l'église. Donc s'il ne vient pas, je ne vais pas venir. Non. Lui, il peut partir, mais toi, tu vas rester pour prier. Mawu ne yra mi. Que le Seigneur vous bénisse. Ne ame sia ame se Mawu subɔsubɔ gɔmea, Et si tout le monde a compris l'adoration de Dieu, enuɖaɖia maganɔ tsɔtsi o. il n'y aura plus de murmures de défauts au sein de l'église. Amevi dzi zɔzɔ maganɔ tsɔtsi o. Erreur kpɔkpɔ le ame ŋuti maganɔ anyi o. Voir les erreurs sur ses prochains n'existera plus. Nɔvi lɔlɔ la na anyi zɔ. Il y aura maintenant l'amour. Eye mía keke ŋua, Et nous tous, míakpɔ Mawu ƒe nous allons ŋutikɔkɔe voir Dieu le Yesu ƒe ŋkɔ me. au nom de Jésus. Amen. Amen. Come.